i vatulu amo. Radio Samoa.
por vidu te ona tāra le tula lima tā lima o programe po ia le heonga loia par tu le ulua ia li o Linda Woodruff panga sol po leo tātou programe o tātou vivi inga lamba i le atua mātango fie tātou whaponga pānong longo au ina me ispe au tāua so staimi lamba e te whaponga mo whalongo i le mātango fie o vi inga ro tātou tuolo au ina me ispe au tāua tātou te pupu e mōmalu i tau wina i pēa i tātou. Anga e te po i lea tāre tu la e ono, ia. Me lavo, bea lavo le nea la leo e whai māla ma alpi ngalo tātou tua ni tu la e ono. Ia, mai se o tu a sinsina o lawa pe nā ona tā dia mai o le lava i mo ta tā puai po manu manu i lea sam lea sa o lea to tua na manosi ai whaptai lea tua lo mo pe la tō pia pia e whaponga pēa ma ia pionga pa ia lo tātou tua. Tāne tu la e ono tātou sauninga rotu. Tai o sauninga o sunga le papengainga ia la au Tanielu. Mare kani sia papa tonga ke siang sa moi Western Spring. O le tai o sauninga o le sunga le papengainga ia la au Tanielu. Mare kani sia papa tonga ke siang sa moi Western Spring. Pea tāne tu la e ono. Patalo patu le nganga palo pa i maunu ngono tātou tunu na yo tamana yo tina usu matua pa pinta la mana i pana witi tālofa lava ma lole so i fo mria ma lole fo lau pa tai le tua tātou tupi tau fao fo i tau mafa pa le nganga i la tau na lava atu i sau ninga i au tau fia pa ponga le nei aso i o promisia le i e wha maoni a promisia le i a tātou o le mele tupu i le taimi ma le taimi e wha maoni e le peo promisia tangata e wha pena e le taimi e wha taunu i nai e le taimi e le wha taunu i nai e pe o le spetau waso o le kale sia papatonga ke siana Samoa Amerika Samoa e le aso pe o nana mai e pelpena ngi tuai tali ya Abraham sala nau sila fia po i mantua e pa sala sa ia ilona maratu po e pe le lope amo amu na wata anta ina ua matua mai e lavalona nganga e leto e mostam ia na paalia lava ia tau tinonga po i ma tau tinua le li i an sau no ia na tau nu la tato fia wala ba fo fuanga tato te ia au no male li tato te o tato te le fai se mea mai tato no la po se me fa tu ngai na te la ngona i loso i fo au ona o e pe tu muso ele nganga pa ia tau nu la me o pa pe o ia lo fa tu tua ia pa talo pa tu le au panga pa ia le tua pa le malu so sto vino fio anga tau suina de vai o le soifua ia wala mani nganga mo i mron malo ta lo fa lama pa talo pa tu no malo le tu lo pa pena ma o mai le tau tua ne radio Samoa ta lo fa lama pa talo po la uso o te na o to pa pine o tuli o lato fa salanga so sto ese ele pengo fie lo ia file mo le ele tu la po ia tato o ani no foanga ele fio o yese si ele fie si de sila ia i le li ia taliton ele me fa tu la po ia tu aba no le li tu musu ia te oe te fo i mai lava tuli e papango kon te au per pa manatu le salamore wi na manatua pa mo me o o Yesu na alu fa mo uma o ona mātua mronga ina so'ola langi ele i whaamaria i nei ula wa le pāpua atu lou. O i nāna ta mai ai o ia, ma toi fo i ai le ainga. Ia lofa atu mo lātou turi o lātou whāsalanga. Wabe mai se lau pie, o e fo i mai, o e ata mai, ma e fo i le li, paule o le ala. Tātou te manu iai, ai o wholofa mi ta tālo pe o tau, ele pa pe o mato whaangalo o tau le ai, ta tālo pe mo o tau. Ia tauru ia le nganga o le li o loa pena ansa sulu atu, ma whaai lo atu lo nā lofa e tu no mo tātou. O malaba, ia o la mana iano whanau, ma lo, tama mteine tamaiti tai tonu, so longa manuia o tō suenga, pura alama swaingta, te alua i le li epso son mai, manuia lama, whai ungo tō suenga o onga ne tau sanga, ia iai le anga leo le li. Tawito le maisu tolu bidute o na tāle o le turai ta lima, tātou se ea tu lea i le programe lo ia le pionga pale tua ia le ulua ia li o Linda Woodruff ai whatala patu ia pili mele lei to nise nona
malo lava le maputa mai, sina leo whaapitai, malo lava maputa mai, pena po i pupupu, mele nai te lui, mele nai te lui, malo lava whaapitai, pena po i Simahota Ioane, tai malo lava le maputa mai, Simahota Ioane male ainga lopa te le atu, pena po i tofu ai ono, tautolo ia malo lava whaapitai le, mai mo mai, Utah, Amerika, lofa tu mo tau, saunia o tau mo tau asa tai ao, o le uanganga i pune lao le mato asa i nei iao tero nei a te tonu, Amerika, Amerika Samoa, ia maniso atu ruu e leo, tu sa tato aso, tai ao lato sa pati saunia ia o tau pinangalo, tari tu la limo le programe le pionga loia.
Civil Mario Kanana Fo Theological Seminary mai Kanana Fo America Samoa ele lei me umo wa Yesu apatasi mai watato fifi le mo tabitu lai mai le wa ono me lute wa te ai le tu lai lima ia wo wo te mi por kamera le fionga lawyer fa tu ya lulwa ya li yo Linda Woodruff o Silvia lava le malo le tato tru fa mnianga le mo le malo le tru ya me se lava le ofo ina o le taimi o le pionga loia pe apa i tu lam to te le ale taimi o fo ina o Linda ya wa lamba lo na lo for tato tru fa mal lama tu langa o malama inisio mata opo de o ya le tato Silvia mane loa awoni o tato wo se ai popo ngati ai tato me se cosas mane pe ina la fo ele difanga ia le tau tua fo ia le loia ia manisio tu langa mo mia professor sa na Silvia lan telefoni au mea umalama fai mara mau tinoa au ne ita mfai fa alu pesasi au dangona na e alu pongisare tu lo o topa ia mo to mano le manino la mara mata le mai i sau noanga le loia i tu langa umalama au ne isai nia se pepa i tu langa pa penai le mau tinoa to e mau ane wa too late what to wai ia au pa ngata po le anto ta pa tu lo ia ka pa sa ia le mana tu so se pepa te sai nia lo ia wa vaselo malenga o me uma ia be ia pa ta pa le una pai mo fong pa le o le punanga le radio Samoa ia me so le ato Samoa ngata le o punga pa ia le tua e o foro pa ta pa tu lo fionga lo ia le ro ia le o Linda Woodruff ma no fa tai mo fa no ino lo taimi ma se foi Collins ma no fa lo tau tu ma le tunu e ala i lo ia tu la fono ina i manino tu langa uma ia wa la ma manuia se o ta tu no luma o foro pa ta lo fa tuai lo fionga lo ia fi mai mtala mai au ne po banga le pia pe sa pa te lo ta to ri ia fa ta lo fa ti lo wa fionga taito fa talo fa te fo le pa ia mal malu sa molo fa fonga mai il ta pol kalame le ne ia fiafi ia pela mana masa ni ai e mua la na tato vi ia tato te mai o langi a wa la na pule fa so fo le ne wa to e ma wa fo le ne ia fa no te nane lava le telefo yo tiu te lo a fionga taito e fa pe fo so tanga ta fa ta va nga wenga fa pe fa nau wa fa sina matuo nei ia ai e fa va no lava le taimi o le tapol kalame ona o le auna lava ele fa pe o se fa pia fa aliali ni ngoa po ni ta fa le tanga ta le ai o lo ta i ta lava ta tonunga ile taimi o mai le fa la a o le tua sa a mai nei ta le ni ele na wa o stone man bi ai ia mata e pe lava ta tal no foi mai u lima fa ta si paltanga o kalame ona o le o tiuti na mai ele li mata lina mai ele li o le tato fa nga ina le mo lo tele o tato tangata ola o tato community ia maaina ia faftai le li o to fa foi mai foi le nei taimi fa yelta por kalame ia ona wa alu ta minute o le taimi nei o te fieta noa toa i se pol kalame sa lungo le ti o i mea fu a pale mene ai mai se lava ia me le treaty of Waitangi le nei lava e pisa il taimi nei ona o taimi o lai ia i lava to tele tangata o lo te sa o fa lungo ina ai ia le talnoa mai ia le loia sili al malo New Zealand ia na fisilingia le ina tu ele fisili ele tangata le sa interview ina ole auna la to por o tapo kanam pe va fate ia lo tangata lo fa longo fa pelta la loia o lo o tiu te o loia o le va ai la voltu la fono fai tau le na o le va ai tu la fono ele va ai ni tangata ma me fa pe o fa pe ele fa pel fengola unga buenga ele ngare pai tau wino pepa ona pai tau la voltu la fono ma eva ai tu la fono ia ai le fa tau ina olo tangata ia e fengai bela sa na o fa longa la ia o fa pe ai
ele tioa e fo lele e mea ia e afaina I lava tangata talwaini me whaienisi lo ia ona e ofo ilo ia la tau ese a la tau tatununga I le whainga o la tau ngā ruenga o le ala la le ta ua il sa ua polkalame le nei taito a wa ilo wa ulava tangata ma lo ia fo ie e iai ala tau a tonu mantua I le o tangata o la o la masters whailonga I sili mawalunga I me whaaloia whapea o le me tau le commercial o me fo ia e tau pisinisi me e tau ia intellectual property e whaingata na malamawilile awa intellectual property a whai o oena a matanga se mata upu po se pisinisi po se me whapena ala te ilo o e ia ave loe le stala wa ele mwhai una toi whaonga e seisi ia mea oe lava ia bea whai e whaama oni le lunga tula pono o oe le tangata na amataina le ia se mata upu lea po stel tununga pisinisi me whapena ia o le toi ngā tula fono la na le ia master se umia foi le whaonga fu le tele la langi whapena foi Colin e nofo nei a wai le whapea atatu nofo New Zealand e le tusa I tula fono nama tula fono I whafo I mea tau pisingisi e tusa lava ia ona lava lai whaonga a o le tangata e kea mo le ola o le tangata a o le mena tau le human rights o le whaonga ino tula fono I e pui ai ia tau maola o tangata o e te nane la o le masters po le whailonga le sili ona mawalunga ia taita whailonga ia e whaonga waile na se whailonga lo ia e tele whailonga ia e whaonga ai o te whaatawa ina lava le human rights awa o le human rights e pei o ilo wa ulava nganga le ata wei ta polkalame fo ia o a ia tangata maola o tangata people's lives matter o lo tangata o te whaatawa ina lava pei lava o te I le whaalongo atu o whai mai le tala le loia ia le mantua o tiu te la volo ia la tona o le va ai la volo tu la fono e le fa pepe ngai mani ma e va ai ni tangata e pe a fai ala tonga ruenga o fa pe wa le tio ala fo ilele na la vea nai tangata ie o tatu tangata le o tele fo tangata ie fal pui ai ta te loe le tamo no fal pui le o mai ia o le tūlanga la le o te whapea tuai il te a polkalame fa ai e alu e a fo e va ai se lo ia e loa le lava o lo ola ma ola o lo ainga e whatawaina a o se mata upu o lai whapatino ia oe ia lo mafo whau whamolmole lava e le na o oe a whaina wa a yese me tupu ia te oe e o oe o le tama matua o oe o le tangata iei a whai wai matua mwhain whanau o oe o matua ni whanau iti ia o oe o ni uso mani tuangane o nisi o a inga. Elena o oe tau vale o mai ia a inga mawhisiningi ai fo ina I tau meiti me whapena. O le mea la le o te whautua ina I lava fesili le loia tilo I pepa e tusi a mai e whai tau ina. A wā lewa te I le whai alongo I loia maolulunga o le malo. Ia, e whai mai, e mone ala, o le tele au nei loia, peia o lato mena, e whaina o tilo al tula fono, ma o tutu, ia awai, a whai o lato I tutongi el malo, ia, ele atonu foi ele whatawaina I o lato manatu, o tele whatawaina, o lato foi tangata o la langi. Ai, o la wa o tilo, o la tangata o te whatawaina lava I mea o te whaia, Elena o foi whapena al whainga o ngā ruenga, o te loa lava foi tele o nisi foi loia o masani na ta
fo tal no ia ma tutu I fal pamtino o te lo fo ia le la to fa ta waina o lo tangata o le manai ala o me fa pea ia awana ia la ba fa manatu mai fo ia te na o ina o fa longo le tio ele a fo il polkalame nana ni interview mai ia lo ia malo fa pe lo sili un tal no ina il tato mata o le ala le ai le alu o a fai se alu so lo ia e alu se lo ia e le nganga na fa ta ina lo bola ma fa ta ina ma le ola o la fa na a inga matua tangata uma ta tau sa mo e tau foi na fata waina ia ola o tangata o a inga lau tele wai pe fo lo taita tangata ia fo ia tangata o fai tala le sa ma le tonu ia ai o te fi nau la vai fa sa ona o te loa Elena wa we o io ta ainga mautu na te sawa I sa mo fie se pulu tau sanga New Zealand ai ta ua lava ainga lau te le lo wa we lo e te tawa la ona e va ai alu se loia sa ili se loia e na te fata wa ina oe malo ainga fai po le me tupu ia te oi po moli anga lai fai e ala ona e fi nau ele oni tupe fa mole pe na oni tupe e anu tupe fa ngonga luenga wa ngaluenga loia te tongi ma ngaluenga le court ngaluenga me uma la ve fo le immigration e te tongi pili el malo ele fa pe fa fuaina ni me ia a le tele la istangata na e te tongi ma ele a foi ele malo le loia ele tene fa yai me e poliko le loia ia na umala ia a fa pe malo pe istei muli wa fa ngaluenga tangata tu tongi tonu malo ia ni tupe ai le ni tupe ole ola tangata fa ta waina ia ole mea e a sa ia le function po se mea na fai la mai nei fo le function fa loia a le pasifika o le mana ia o le function ia a le meta te fia ia lo ta I ta lava tangata me alone lo tangata o te lava e lua e la tu le tama ole o te le lopo e lo se Samoa a le mana ia e le titi lava ole fa mai ia e ala na sawa te fai atu ia o e se le mana ia o le submission na e fai atu tonu se case fai ngata lava e le ta ua mali ngole tangata po ai ai fai mai ia o sa o lunga o le tribunal fa mai o le mena o ata ai na o ata ai o lo va ai elena ona e tanwa e afoi e fai ni me foi e tali fisili la fai mai ele malo e te alu la vai fa fo mai fa lau te leina ta mai me te tau ona mato va ai I me ia o langa o tangata fa ta waina human rights ia ma human rights le lalangi man tua fo lena o talno ina fo tapol kala wai le convention le United Nations Conventions of the Rights a fa pe o ye fo I me supu tamaiti ia ele fa pe o tamaiti le ni ia le ai le fo ye me na sai ni New Zealand le United Nations Conventions of Rights of Children ta waina o nei la ta mo o te le lo lava o te le vai po ye mo ai te wo sa fa mai ma lo lava o le te lo o linda ai o te fa ma lo atu fa ta ya what ma te ma kolen o la ma te no fa ta si o sa ma fa mai o le mana ye lo fa ta wina o le mena vatu I le tangata le ele ta o le ngol tangata po ai o te le lo fa ai fa mai o mena na manuia ai ona o le tele au me avatu le la tele fa pela awa atalam fa mai pe uma le fengo submission se ave le court of appeal mana ia fa ia tia fa tai o tu lo fa tai ai ma fa tai la vai lo e au nga fo lo comment ia le fa awa wino fengo nga luenga al mena to immigration fa mai o le case na o fenga tai ia ma tal no ma le ulu o le tribunal ia ma
o tango I fa sino atu me ai le me wa laina o sa bu te papta ya tu ya o e o linda ona ele tele ni me fa pe avatu ya mato e avatu e fa la tele ele lo ile ta uino tangata o la si sila le tua o le me moni le te tal no atu fo le te tal no atu ai o te fa po fie fo lo loto ili sabol nei tamai tam o le loia e la titi ai o la bo titi lo mai o tele masani ai o titi lo atu a titi lo mai malona ia fina ngalo mal manatu e sawe tala noa mai o tangata la ole fa alo male so ani o le silo ia fa ia ia te le ai lava fo I le au nga mo fa no mato nga winga fa lo ia awa o tangata ia ole mana ia la le na male tafata wina la o te faitwa ole tiute awana ona o loia ona e fa peala ia ole loia awa o mai ia o te tangola fai uma mea o te loe fai male memo mo la o te va ai ia mo fata wina ole ola tangata le ai ma te fiangai awa wa fa palangi fa onga people's lives matters. People's lives matters. Ia, e o foi la ola ngang foi ana fai isi tangata se I watu e seina tanta mai Filipina ma tangata mai sia mani isi e watu po ai lava fea tunu e o mai ai o te fai lava ai well you know e tasi lava there's something in common tu sala po fele e te sawai e te o te fata waina ia lo vola ma leo o tangata e a faina el mele tupu o le mea lava lana o te focusai po te tilo ma o finau aloa ia ma o finau lau tele e tau mawhai me whai o le mea lana e whapea tangata aina ono atu e iai lava o tatu tangata tulo lava e o atu malamana tu foi lea o le tiu te le loi o le mena I umai whai mai o ka le tau o nei mea wala ele I loa e whapea la tuna le o atu e tango loi a vai le whaspe po foi lea tali le mea lea e tali mai ai le loa o I se foi fetili e whai mai pepa le malo e se o le tiu te la loia la te alu iai o le tau o mea tau o na sila iai e tangata la e whaia le a foi ia le whai unga whapena foi la le whainga o mea o le whamasinonga a o walu le whamsino o te le alu na whapea o te mana unitupe si sila le li o le tele o tangata la e o atu I mea tau e mana o e ave me le kote a o lolo e le tau na aveina o te whaisa o lava iai ele tau na whaonga tupe a vei nei mea ai o tele I whaia o le tele lava o ngā nuenga I o te whaia o te amaia uma pepa le malo a mai pepa a whai ni mea tau immigration mai pepa le immigration a whai ni mea on tangata o tatu o tunu o te amaia pepa mai Samoa o te tilo iai awa o mea nai a lai ona o maua mea ia ele e tangata wa ele loa na foi sila tato case lena ave I Geneva lena o be ile famatino la langi to ia to ala na faise se ia el malo New Zealand lena fa pe la tipoti ai o atu ia te la solulo la tipoti la spalaile ai se ia o se me ele se me sa le tau lava na o sa faia o leva o fies pulu tau sanga o la lava I tonu o le pepa ta o tulo ia e mo I o te le vai le pepa ai sa o le mo le po I aso e o tomo fai o me ave I Geneva ile International Court of Justice ia na foi na manuia ai mama fai o na nofo sina a inga I me fa pe o le tomo fai o na ole awa o te whata awa ina o lo tangata. Ai. O le mea tonu lava na, po le alawa o te iloa iai fo e a tangata ino tia ai a o whai mai o e ama. Le hai o la tau lava o po la motu I tua na whai mai e o tina o so I fua wha pe fo tina o tina wai wha ma losi au mai ia lo tina mal tina o si tina I temi o le titi a wa lo matamuli ia whai. Ai a foi. Ai pesili mai lava ia
Awai vai awa te popole me fai mai e tangata ele fitaui mo pola mo tu itua ia na te mantua na fa samo ole ala taito fai o tato tangata a vai la fa fonga mai mo tato manuvia la tele a to wo mai fo ia tia o pe o e loia va ai le to mata upu awa te lo le tele la bata to finga tamne to tupe le papena o no tato Samoa e tangata o malaba le vai tam tele ia nga ruenga o wa fale tonu ona o taimi nei ia ai o e se me sta wena ave seloia e te tau lava na ave le amatanga o le ai lele i ele la tele le mata upu po ele ave ina ele fale famasino pe ele ti potina oe me fa pena ai ole mela oe ole tiute oe o lo va ai le ma e fe sili le loia malama tonu lava ia mena o mea ia te taunga i loa o isi o le tele au tatu tangata ia o atu ia te au ai fa pe e to tele me fe me ieni loia a o le ala le na fa mole o le fa tawa ina o ni me tupu ai le pe le fe ngolo ngaluenga o le ngaluenga le na ta mai le tio ele o le lawina o pepa o le attorney general loia po te io te talinga le fai mai ia o e lo nga luenga la valo ia e tilo lava i le tele o tula fono tele lava i le te ngai mantangata ia atonu o le malo le na wa la te ngai la tomu fa tununga le malo ai ese l'alto e nga loia na ma le loia ia i lo tangata o le te ngai ia ma tatu tangata ma le me le tamu fa iai o le soala puleina pole sueina se fofo i se me o tupu la faina i o lo tangata ia tilo ai le pepa ia ona tilo la ia i se ele fisa tilo i pepa ia yo luma te le malama o lo o ela vai ya tau se ona ta o ai ta por kalam o lo fisili loia fai le loia o la tonu le mea fa mole o te le malama tonu na te malama wa o le loia le malama a o lo wa ya sa weta wona o malama o tiu loia fa malama ina ma fa ta wa ina o ta tanga ta peona o ta wo fia lava o ta sa wi tua mai le function mai le ile pona ta wa i me ale society loia pacifica le mana i o le sawo le tangata o te le i va ai ile mua ai le titi foi silo ia al mana ia o le mata mana ia sistema ai te i vo sa fa fetai mai ma fai mai e fo ile mana io o sembrena utusia tu ale na malo ai ile ta matele italoi ni ngose tangata ai fa mai o le fainga o le mana ia ma le te i fa mai le tele ni lo ia fa anga atu malava ia mata upu mai ia tu ia lava ma e fa malama ina atu ia le ia tangata i lungo o tula fono New Zealand ele ngata New Zealand a tula fono sengili mai New Zealand ile langi ia na tu lola ia ma fusia fa mai ia pa awau pel faingo lo nga wenga lele ese le mana io me fa pe ele oni tupe le ai di meta te fia ala fia lo tanga nga li sa io hoi e ta mai ata ita e fai mai o le simea ese le mana e o le fa alo ma le alofa o le tangata le tisi mamau ia te o le nelo ia a le wo sa te ia one wo sa fai mai ia fa mai kolen that was nice fa tu ia fa te tai le li na me fa te fia la and you know te sa le fale vola wo te fia ile lo tai loa o sa te mo faina o la ta so ani se o lo tangata ia male a ole wo sa si foi tangata ola ele masani mau ela ititi ese matautanga ai e lo le fa alo ole me ese le mana ia ole fa alo listangata mai lo atu ianga ma me fai mai ia le nganga fetausi ia fo ia ma le fa nga ina o tato
manatu lava e fesoasoani ai olo tagata lautele ia o le tapol kalame na vaai ia le tatou au faafofoga tele tulafono tulafono faatauaina o tou ai a tatau e puipui ai malava tatou po o ai lava e faapatino lava le puipuiga o tagata o la uma i tulafono na sasaini ai New Zealand i tulafono a laulagi aua atu loia o iai aloia foi ia na tilo lava i tulafono New Zealand mea lau te iloa e nei ai mana ia lava ia iloa e lau tele e le whapena ia ma fesoasoani atu ia oto ia tilo ma vaai le lei mea lai fai awa o to wola ma soifua aina e whapatino na laion to wo i lo ia e le whape to wo oni whaalu vale o le teimi matupele hain to wo le fiesu inga o se fesoasoani te to wo mafolitatai te i se fesili Malo whamatai, tō tere la tō lea e anlofa mai ma feedback mai lunga o le tā api o fōringa, ma tango fie ma mura tu whamatai lau whionga loia, ma tango fie lau sau noanga, e meise o lo o whapena anu sau whai mai moto ma lawa, ia mutu susi mea o ma lama, ia lo whamuria ma hoi, ia ante oe ma le ainga, ia meise leanga e te fo ias fie ma krisi masi, le fo alofa mai ia, sa si o to ainga ya tala lei al faio pe mai e sau niesia so e shout ya o Roma Collins wala ta po ya so shout oi talo faio e que disi mas ya tala lei al faio pena po ya ta ele to le pai ya li i pele pena va to fu ai ono tau tolo ya masimota ya ne mai la to uma la mo ko ke ya be fa ta va ona fa ma fong fa leo o le mamalo le aturu le o e whaponga mai, ia, mai se lau whaingaronga pa ia le atu o lo tatalo mo tātou. Ia, le pūrenga le Radio Samoa, Pastor Lui, ma Pastor Ane, pūrenga le Radio Samoa. Mure atu le whamalo ma whapatai, malo tā pena, malo sau noa, ma tango fie, pena mano pa ia atu, ma tango fie poklai uma, avil vi inga le atua, o no le ata mai, ma nga vao fua ile ni. Ai, lava. Ia molon vi inga, nia fiafiu whaamnolo taimea, e te lua pisia e o le fifila sa lua pisia e wha manolo lau a whaitu la o le manatu le tātou atu no ia lo fatele atu mo Loma Collins ma no whaano wha mnia po le ni mano longa o le neipo mo molo i soifua mo ni mano le tātou atu no o lau whakaranga te tofi po lenga le Radio Samoa ma lo soifua mo Collins ma no whaano le naha Samoa mua o la tātou e whainoa e whulungo pia mga ngalo le ea le tautua le Radio Samoa mo taim nei ia sau noanga mo le muri tātou mama ai mano tā pena mano sau noa nefiaf ia Whaptai, mai tu ele o lo wanganga taitu lo soani whaptai e te po ile pa ia man malu o Samoa a whapea le tatou ulima whaasasi ma whetau si ai ma soani leisi pei o taleni ma manatu ma mai li tatou tama o langi e manuia o tatou wola ai lava ise o latou manatu ia alofa le tua e fesoasoani foʻi naina tagata ia latou maua le agaga ia fesoasoani ma le agaga e fetausiaʻi e pei o le ia maua lava le tatou fealofani ai faafetai foʻi ia laua e ona lenei o e maua ai lenei avanoa ua ana leai foʻi le latou mafai ia e faapenei ia e leai se auala e moni lava e fia fesoasoani se tatou atunu e tu ese lava isi me ai fesoasoani intaleni ua mafai ona tailoa me tatau ona faasoa atu ai aua o le uiga tonu ana o tapol kalame o le faasoa atu o mea o loo tupu ma mea ma fesoasoani atu ni manatu e fesoasoani mo le tatou ola lautele ia ae tuu le atua le tatou faamoemoe ia mai se lava ua lata foʻi le kirisimasi ia tatou talo pe le li e fesoasoani mai e tatou maua le agaga ngā lulu e faatasi so o lima ia fesoasoani leisi a wale tatou manuia lautele a o le taimi nei ia faamanuia lava le afia foʻi le auafioga taito faapea le au faafofoga faafetai lava mo le feedback po tusiga foʻi ma o nae e logo aʻe ia i lau
a fionga taito ia whaftai, tangata whaftai, mai to ele o lo nganga ina tangata a inga lo whafunga mai. Ia whapena whonai tau mai o nisi o wainga, ia le lau whatali lato siya. Ia ai whapea ia o na whamanuia i tato to e wheiloa i le vai a sofou, ia sa ia ai ia manuia lava lau ngā ruenga, manuia kukalame le whawawine le whewhine whaftai taito. Alo sa noa whaftai tele. Te minei whaasoi fuaina i lau whianga taito whapea fwoi lau whafonga. Ia, sei fwoi au linda alo tele atu Moloma Collins ma le no whaalo manuia le vai aso mua pei loa vai aso soi fwoi ia. Ia, lava whapena fwoi ia wha soi fua taito. Soi fwoi ia, soi fwoi. Soi fua. Pe ngalo ia le ulu ai li o Linda Woodruff pe ona pa ponga malo le tunu moli le to soi fwoi manuia le whianga lo ia lo nei ona tau tua de Radio Samoa le Samoa mua tato pero ai lunga pe mga le ea o la to ia mo mia Agnes Sua Jang o le numera usangi meska ko ping bai ke upo o la mea no pa fa ko le lau fa ko waku o le o lu tasi fitu ono lua fitu lua tolu tasi ko la fa lua o lu tasi fitu ono lua fitu lua tolu ia malmeano fo muli o lua tasi fitu ono lua fitu lua tolu numera na penga loia tala no iai tele yanga iai tala no iai tele yanga iai sau ta upu menanga fa no ya pa tai ya Agnes Sua Jane malainga mai meolo o mai mo mai iai I America Mariners de Loma ya lo la pa tai ya mai la to umala molo pa pena ma puta mai atalina tai titi ya malo le tuno to foi ono tau tolo pena fo ia Melanaite lui ia pena fo ia hili me ei to nise nona ia masina leo pe fo ia la to umalama lunga ape polinga alofa tela taito ole tabilo tula mai lo su to minuto ona tale ole tula ono tale ono sauninga loto taita sauninga sunga papenga ya la out and yellow maleka ni si pa tonga ke siang Samoa I Western Spring taita yo sauninga sunga papenga ya la out and yellow maleka ni si pa tonga ke siang Samoa I Western Spring pe antani tu la ono ai tali tonu lo man via la malo ta tu la tonu la wala awal fa ngai no telefoni ta ua lo le mole pasia moli tanga I fa I lo lunga wala le se si lunga tu la pono mane nganga fa no lo fa tunuina ia ale fa tuanga mane tu ala lo le Radio Samoa mo ta to malama ia fa ina ia le lama le ngai le mo to malawa tau nu mo to malawa tali lo malau telefoni man via po le pia fa sa ngona malo le tro ia mai se mo le tu fa malo fa tel malo le tu sa lamba ta po inga pa malofa tai pa malosi pa pena foi ia la fanga ng tofi sa tu lai pa pa tau langa fia polo tana le su ke riso ni nganga mo I malofa tai pa mia le tua
mai o le a so pau le nei o la mea alo whane a ia o tau si ia le nei na oe e le ai le nei so ua mai se wala mo na no mai mai a lo ka ola o e te la mo la mo mai na oe e le yai le ya Fiai a to poi ma me tina e tatau la lue ai ole ai le ai le ya so wa mai Awa o te pa mai mai
te wale tole bai o lua mirute o te aile tu lai. Ono tautua re Radio Samoa su lima i watolu a mo. Mana tolo manuia mano re tātou tunu. Ia Samoa re tunu pele wo mani teimi re tātou sauninga loto e pēr masani ai. Pēra mani nei ala leo whai mana ba arpi ngā lo tātou tua. Manu le tunu e maise o nai o tātou tua asina sina o lo tāpua i mai o le lava i manu tapua. O le ato tōre mānosi, a o lato tāria rama ne sauninga lotu. Tai o sauninga ne fiafi sunga le papengainga i ala au tanielu. Mai le kare si papa tonga ke siano Samoa i Western Spring. Samoa le atunu pele us mai ala paponga. Ile swafa pa ia o Yesu Kiriso, lo tātou alii ma le whaaula. O te o wholofa ma whātāra whātu ile pa ia ma le mamalu, alo tātou atu nuu i le nei tū la le fiafi. Kai o maia, se o tātou tāpua i atu i le tua. outou feanga lele iai, ia fe muti vale ai lo outou alofa. Ia fe whaamangalo ai outou whaapei o na whaamangalo ina outou ele atua ia ke riso. O le tatalo mo le anganga pa ia, tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atua sili e se lo mātou tamae whaavavau. Ua whaataunu uina malamanuia nisi o fufuanga, sa whea ngai malau nuu whaapelo e ka le sia. Ai maise le tāpua inga i le tai awa sola. Ai ua mātou toi o mai i le nea fiafi, e wha wau la mātou tāpua inga. Ai langona pele whaatau waa, ma le ato toa i luma o la ua fio. Lea li ie, a fio mai ala wanganga pa ia, tutonu o mātou mawhauwhaunga ma o mātou loto, ina ia mātou i loa lo whaatasi mai. I le suafa mamalu o Yesu ke riso lo mātou ali i male whaaola. Āmene. Ole vi inga ua saunia. Taina
O le whaitawina o awhionga pa ia o le tātou atua. Tosi filifilia mo le neia fiafi, e maua lea mai le whiangainga fōu. O le tosi a Paulo ia Efeso, a rona mata upo e whaa. O le a o whaitawina le whai upo e tolu si furu maritasi, se ia whaangata mai i le mata upo e 5, a o lona whai upo e 2. Efeso mata upo e whaa, o le a o whaitawina le whai upo e tolu se furu maritasi, se ia whaangata mai i le mata upo e 5, a o lona whai upo e 2. Whaafonga maia, ia whionga pa ia o le tātou atua. Ia tea ma o tau upu whaafiu umalava, ma le lotoa, ma le ita, ma le leo tele, ma le upu whaaleanga, a toa ma le loto leanga umalava. A ia o tau whianga le le iai, ia whe muti vale ai lo o tau alofa. Ia whe whaamangalo ai o tau, whaapei o na whaamangalo ina o tau e le atua ia ke riso. O le nei, ia whaa o tau i le atua, whaapei o le whanau pele. Ma ia sava vali i le alofa, whaapei o ke riso foi, na ia lofa mai ia i tātou. Wana foa i mai foi e ia te ia mo i tātou. O le taulanga, ma le tongi ola i le atua, o le mea manongi lea. Ia whaamanuia mai le atua, e ala i lo tātou whaitau, ma whaalongolongo i ana whiongo pa ia. Ma ia tū mau atu pēr ia te ia, o lona lava vi inga. Nei ma su uma, se ia o i le whaavavau lava. Amene. O le launga i le swafa mamalu, o le tua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Wa ufa o ngā aina le whai upu mua ma le whai upu e 2. Ma i Efeso, ma ta upu e 5, e whai ma matua, whaafafonga o te toi whaitawina. O le nei, ia whaa o au tau i le atua, whaa pei o le whanau pele, ma ia sava vali i le alofa, whaa pei o ke riso foi na alofa mai ai i tātou, wana foa i mai foi e ia te ia mo i tātou, o le taulanga, ma le tongiola i le atua, o le mea manongi lea. O le manatu au tō le nea fiafi e whaapea. Ia whe wha maangalo ai au tau
whaapei o na whaamangaloina o tau e lea tua i a Keriso. Forgive one another just as God in Christ forgave you. Leo tātou wo i le vaenga munmuli o le tausanga. Ua whaitau aso o na tātou wo lea i le whaamanatuina o le Kirisimasi. Ai ao na tātou sila totoa maloloto i le whiauta aua o le alofa o le tua e le wha tua o ia. O lo na alofa lava lea o lana mea alofa mo le lalolangi a tua e ala i le whanau mai o le pepe o le Kirisimasi. O tātou maua ai le awa o ngasili o na tāua o le alofa a tua e mawhai o na wha ngalo ai a tātou wangsala. Tele mea e tupu le nei o langa. Tofo ai le tangata malona wha tua. O mawhtanga fia ma ainga, wo ma e ma sani. Ia e telefo i taimi tātou te longona ina ai le vai ma le mautonu. E taimi e fe ese sea iai. O ve singa i tonu a inga, no uma e kāle sia ona o mea e whaatau waa. A le tusi whai tau le nea fiafi. O se vaenga tā ua lea, o le tusi a Paulo. E whaala e awai i le e kāle sia i e feso. O whaamatala i e Paulo, le nātura ma le fōlinga le e kāle sia. Ma ua ialu i tauina ai foi, le au whaatua ina ia ngālu lue. Pesia i o i lātou o le tino soifua o Keriso i le lalolangi. I le tusi sa whai tauina, ua lapatai mai Paulo i le mata upo e whaa, a o lona whai upo e tolo sifuru ma le tasi. I lo lātou wha o ngā aina o ngā ngana ma upu le tatau. O le wha fiu, le ita le anga, le taua i misa, ma le wha tupu vevesi, le tau wha le anga, ma le lea lofa isi tangata. Ai, na apapua i Paulo le eka alesia, le wha ipu e tolo sifuru ma le lua e wha apea. Ia oto feanga le leiai, ia fe muti vale ai lo oto o lofa, ia fe wha maangalo ai oto, wha apei ona wha maangalo ina oto e le tua ia Keriso. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, just as God in Christ forgave you. A le matua whai mai Paulo, ia wha o au tau i le atua, wha apei o le whanau pele, ma ia sāwa vali i le alofa, wha apei o Keriso foi, na alofa mai ai i tātou. Wana foa i mai foi e ia te ia, mo i tātou, o le taulanga, ma le tongiola i le atua, o le mea manongi lea. Whapei ona whataitai tamaiti i o lātou mātua. E ao foi ona tātou whataitai i a Keriso. O lo nā lufa tele sa i ofo mai ailo na ola. Ina ia tātou maua le ola. Ia tasi le tua inga alofa tātou te whaia. Tātou alo lofa atu i isi tangata. O le alofa e le naona tautua, e le na o manatu ma whaatinonga. Ai o lava i le ofu ina atu o le ola. O se whaamanatu tā aua mo i tātou le nea fiafi. Ia, awana i tau whaaleanga le isi tangata.
Aua na I vawe o na oso le ita. Tātou ni tangata. Loto whaingatā ma le wha fiu fiu. Aia maua le sai. Ma le lava pale. Maua le fia fia ma le oli oli I so se maftanga. Ia tātou ngālu lui whaatasi ati ia le ekalesia le atua. Ia maua le whealo whani ma le fia fia. Tātou sawa vali whaatasi ma Yesu. E manu ia ai mea uma. Tātou mālama lama le lei, I le esenga o le sao ma le sese. O tātou uma sa ola ma tupu tupu wae I to tonu a inga kirisiano. Ia tātou whaataitai a kiriso. Whai maile manatu au tū. Ia whi wha mangaloa I au tū. Wha pei o na wha mangalo ina au tū I le atua I a kiriso. Forgive one another just as God in Christ forgave you. Ai tātou maua lea nganga lea o le lotu wha mangalo. Manui ai, masolonga le lei maftanga I tutonu a inga, whapea e ka le sia, o loo ngā lului puna wai, au na iai. O le alofa lawe ai, o le atua, na ia whai ai le ngā luenga whaola, mo le lalolangi anga sala, I le whio mai o Yesu Keriso. No foi na atu airo na soifua ato toa. Na whaasātauro ina ai, na maliu, ma toi tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. Ina ia whaaula ina ai le au whaatua tua uma. Ia te ia le vi inga, le whaamanu ma le whaane etanga. Nei maa so uma se ia o I le whaavavau lava. Amene. O le pese ua saunia. Yeah.
o a tātou tālu sanga, o le tālu le whawhetai, whātou e senga, ma momoli o tātou panao i le atua. Tātou ifo, ma tālu i le atua. O le atua o le ola, o le atua e ona le maalosi o malava. E matautia, e ofofo ngia la ua fiu. O le atua fofo na e whaia le langi, ma le lalo langi i lau mana, ma lau sili sili ese. Whawhetai lau alofa tu noa, o e toe taita ina mai ai le soifua ma le ola i le nea fiafi. Ai maise le nei au nanga, o se awa noa ta au foi, e wha au au wai le tāpua inga i lau fiu. Whawhetai ta maa, mo le tele, ma le anu anua i o wha manuianga, e le ma whaitau dia. Ua manui ai a inga, o nuu, ma e ka le sia. Mātou te whawhetai i lau ta mau a inga, ma lo walofa wha soa mai a wala ese ese, o lo o tausi ai lo mātou wola, i le tino i lea aso, ma lea aso. Whawhetai i tā leni maa wanga waa, fua ina mai mo i mātou, e wha au ngāina i ailo mātou wola i aso uma. Wha amanu wina lo suafa mamalu o no lau tuspa ia, o lo o au mai ai upu le ola, nā te ao, ma wha atonu ilo mātou wola wha atua tua, o le sulu i o mātou vae, ma le māla malama i o mātou wala uma. Vi ia la ua fio no le ngaluenga mana o lo lava anganga pa ia. O le anganga na te au maia le loto tele, ma le mafana fana, ma wha amalo sia lo mātou vai vai. A o lo mātou fesoswani sili mai la ua fio. A sili lo mātou anganga wha awhitai. O no le wha aoratanga na saunia i lo walo pele o Yesu Keriso. O lona maliu, ma lona toi tū, manu malo mai le oti mo le tuunga mau. Ua mātou mau wai le awa noa i le ola e whaavavau. Pe a whai e moni lo mātou whaatua tua i lau fiu. Ai ua mātou tautino atu lava ma le anganga wha amau lalo. Ia lo mātou to i lalo pea ona o le o langa se ma le anga sala. Ua mātou tau mamau ma la ua fio, mafua ai ona manu maa lo le ti apolo i o mātou o langa. O le o langa le wha maoni i tiute, e amata mai tutonu a inga. Mātou whata mala i le o langa whaatino i le vā urunga ali i ma whanau. O le ola so ona whai, wā whai na isi o mātou uso a tangata, mai se lo mātou si o manga. O lo mātou whaataua o mea whaatau waa e vave mawai, ai wha ngalo i mea tāua o le ola whaatua tua. Te leo mātou se maleanga o esi la fia, a o la ua fio o le atua lofa, e te le taui mai e tusa maa mātou wangsala. Ai e te saunia au wala le lei, e suia ai o mātou tangata to i lalo. Ina ia mātou whaialo fina ngalo, ai le o mātou loto. E māngalo ai i mātou i lo lofa lawe ai, ona o le maliu o Yesu Keriso, lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Mātou te talo le li ie, se ie alofa, ma wha manuia mai isi o mātou atu nuu i Samoa, wha pēa tangata nuu, o loo au mau, mano nofo i atu nuu i whafu. O ai o whea ngai ma wha anonoanga le nea fiafi, ona o ni mawhatianga, o wha awhita auri o le mawhauwhau, o wha lawe lawe e tele o awha aina aire soi fua ma le ola, o mawhutanga o motu sia, ona o le maliu ma le oti, le tamaro whae,
ia whaamawhana whanaina, ma ia e whaalota teleina i lātou. Whaamanuia mai le nei polo kalame, i lau au na o ia taito le whale tua ma le ainga, i le ofisa ma le pūlenga ma o lātou ainga. Ai maise o se ala leo mo o tangata, e fesosoani i le ola tamu whai ai, stonu le nei atu nuu. Whaamanuia i lo lātou tautua, ma lo lātou au nanga o whaia mo la ufio. O ai ele o atua tōl mālosi, o ai o whea ngai ma maiti ngā. O ai o whaata o tolia i maota ngase ngase, ma maota malawa, leali i e. Ia i ailo mana wha amalo o loia i lātou. Mātou te talo, mo le au mātutua tua āsina sina, o e ua wha se tua ngalu i whi au māsani. Ina ia tau sia pea i lātou i le mana o la ufio. O wā o lātou whaiva te talo mo i mātou uma. Manuia na ia mātou whānau. Malue mai pelo o nganga. Ina ia fia lau whānau e tāpua i ate oe i lea nganga ma le wha maoni. Ma fia e ola e whaia lo fina ngalo. Ia mamao pea le fili ma le ti apolo. Ono whao so songa e awha ina ai le soifuanga. Ia tō mau i lau whiolo mātou taritonunga. Ina ia manuia le soifua au ana i lau whio ma le tala le lei. O le nea fiafi, o le nefo i vai aso fōu i wha moe moenga, a fufuanga uma alo watu nuu wha pero e ka lesia, i ngā luenga ma whi au, whaiva ma tiute, po le kalame maasani ma au aunanga, o le whanau ia lato wa onga, ia mua au mo muri au la ufi o le nei vai aso, mga luenga whai. O mātou te talo i le ie, whaatasi ai ma te talo lilo i le loto o le tangata lava ia, mātou whaia pelo fina ngalo, ai le o mātou loto. Ono Yesu Kiriso lo mātou o lii, ma le whaola. A o le manuia ma le file e mū mai la o fio le atua le tamaa. O le alofa siri ese o Yesu Kiriso lo mātou o lii ma le whaola. I le maftanga whai pea ma lo lava anganga pa ia. Ia lunga o i mātou uma, wha pea le lalolangi atoa. Nei maaso uma se ia o i le whaavavau lava. Amene. Oh,
lo loto ia Yesu. Se pong mani o le kane sia pa tonga ke siana sa moa. Mai le pia anga vai lima. Pa mai atu ele tato sauni ngā lotu ne fiafi. Pena malo pe atu. Pena lama ne ana leo le tulai ono e fai mala ba alpin ngalo lo tato tua. Pa ponga anga le malo le tunu o ai mai se lama o nai o tato tu asin sina. Pore lama i tapo inga ono pore ato tua le malosi. Le lama o walato pa ponga mai i tato tapo inga au ina atu i lungo le ne ala leo. A misi lole sa ni arotu wale fia na yo tato tu asensina tata yo sa ninga ni fi sunga le papenga inga ya la au tanielu longa lue male perto ya pa na ninga ile e ka si pa tonga ke sia na sa mo i Western Spring a ver pa tau pa ona fa ma fonga tau mo le polenga le radio sa mo me so le antore tunu le ngata le la finga le tofiu sa ona tala le su keriso mo mori antu fa malo ma fa tai lo sunga fa penga ngala au ma lo ta pena ma lo sa uni le la bo lo sa ma ia fiong pa ia lo ta to tua e ala me lo sunga ne fiafi to mta winai lo ta to so i fu mo lo fa le nganga ma tango fi o fiong pa ia lo ta to tua o sulu yo ta to mai mam lama yo ta to wala fa tai manatu mai pela bola tala le lungo le ana le le tongina lo to tinga ele radio Samoa na le apostolo volo le se me fa le ngalo to tinga nga venga le to lo le langi lo to pa malo fa tai malo ta pena ne fiafi ana au le la bo fa pongo longo i longo alfa pongo malo le tunu mo fa longo le minga ta pu ma tango fi lu ita winai lo tanto soi fua ma le ola palenganga pure heart o le loto ma clean heart loto tasi au te ita fua pe palpalano pe ngaro le istangata le alama pa mai ai le fa ia Yesu ia e loto ma la to te lo atu le pa ma no fa tai lo sunga pa pe nga na mo le mingon ta o wa nga mo ta to malama lui tau bina a mese o le o ta to wa nga ia tu e le fai ungo le ne tau sanga tali manu le fai longa ina le pepper Christmas o ta to li fa ola le pa ma no fa tai e le sauni ma lo ta pe na mai a mese o tu ngia na lo sunga au fa no lo tai mi mo lo tu se mo li tana le su ke ia le fa fongo fa longo mata ngo fi ia anu le mana o ni nganga o tata ngata mo ia malon pe ngalo alo fangia le tua le luanga lue me pa tua tu malfa unga fa tu mu le tu mo lo mano si tino sili le nganga mai so no falo lo nganu nue ne pa kan sa Western Spring o apun por klame lo mau se lo kane sio le ngata fa ngon tau sanga fo sanga ia ne ayo taito ifo mnu manuia le luanga benga na pa tai lo na tu mai a foi lungo ana i maota manawa o ni a pia se tu le ala le tu so i fu pui no so i fu pa tonu ina i maota manawa mo foi mano longo file mo ne po mo le so tao nga wenga ma ton vai so fa nuia le sa unia le sa la le ta to e feiro ai mo mo le anto le fa anga maro se ro e kane sia ya me se po le usa ona ya ta lili pa ne nga lofa te atu le uso a tai o toi fo atu fa nga inga ta leni na mai le li ya wala ba ona vi inga lofa te atu mo lua ma le no falo la au ta to pe lo ai pesta me lu ma la fo atu nei la le ya mo le fo nai o lofa anga ele tani mau mai se o kalesia ya meso ta po ingo fa va ne fia yo le ngata le pa ngalo pa ia te man tanga le ngol po le ya la fo atu mo nga fa no la ia te tau tala male nganga fa maulalu ia me se foi tau tala male fa tete ia muli le nganga fa tai lo sungale le af so swani taito vai ne lo swafa ia tai mo fa manuianga ia me se foi ia sa nuanga ma tango fie ia ne fiafi ia mai ave ile ne ia no taua e muli le nganga fa tai te le lava i lo sunga i le af so swani taito vai ne lo swafa ia fa pe ia le to ofisa tu sai male ava no tu ina mai e fa ye se fa so fa le nganga i le ne fiafi ni la i le ye se manuia o ia te au
na o le atua pulipule te tele, ina te whamanuia lau sunga. Tai. A le talo. Ia, whamanuia tele le atua lau sunga taito. Tai. Le whale tua, ia, whapele no whaalo. Ma le ofisa o le tio Samoa, ia, mo la o tau au nanga, ma o tātou tangata nuu, ia o loo a mau i te tonu i New Zealand. Anga le leile atua, le au mai moa, ma e o loo whaalongolongo mai i le tātou ala leo le nea fiafi. Ia ai o te asuatu ia vai malu i puenga. A whina malo, i lau whaafonga Samoa, i se whaale tonu, ia masele atoa tō o tāpenanga, ma whaatinonga o le sauninga alotu le nea fiafi. Ia se ngangana o le tau, ma se upu wala aloa. Ia o le talo, ia whamangalo maile au auna whatawaa. Ia manuile ne vai aso i fi amunga luenga, whaiva matiute, ia o onga i whanau, ia whapea fo ia nei o tātou tua āsina sina, o loo tāpua ima, talo mai maota malau. Manuile au sunga taito, ia whapea leo, lo fisa, maulo malosi, malo fifia, whaatinu ai tiute ma whaiva, langolango sua ai le sunga le toi ina, ia maftanga, ma le whale tua, ia whapea ia le, e ka le sia, e whaka asa i wiri, ia mamoli o lo whaanga, Fule ne ava noe mamoli o lo whaanga, i le mato e ka le sia, i e whaka sa Western Springs, ia whape fo e na ia mato a hainga, wo ia mai e maasani, manuia fufuanga o tonina fiafi, malo u whaalo lava whaftai, tai mo le ava noa. Malo whaftai, lau sura whapenga ia la au whaftai mo whamnianga le masara salo, ianga le wheneri, ma o lo fia ngā venga lo wha, bala wina i tono ngā venga le atua, ia mo ni nganga mo i molon malo, a poin po fuanga por kalame mo kisimasi ia whamnia le li, a la tātou to e whero i pēa, i se lau lau i luma mo taim nei, paso i po ia lo whatene mo loma whatua no whaal, manuia lo ngā venga, sai po ia. Taino. Yes.
to bother you, but Lord, I got a whole lot on my mind. I know that you will be busy, but I promise I won't take much of your time. Ooh, but Lord, I need a little grace to help me make it through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side. You said you never, never leave me. Lord, you always be my God. But the storms of life sometimes won't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Ay utilay nga na ua o wilot sama wa esila fia. Tileo taimi efetaya imale fili nese meo tema faya. Ulawali
Sili ea le pesen mo na mai ai I o tuli le tupunga mai Amerika ea sau ni o tō mo tō sa a tai au lo te le atu mo tō I o tuli le tupunga I Amerika ma le ainga pia fo I anu o sa ro panti I le mapata mai tana pati a Agnes Su o Jan le na po ia sina le sa to lupe ta ele to le pai ali pele mai Au salia sinapi faoi malainga halo sina ati mai me Robert papti tele lava sele ua mai voi sauninga neaso ma tu ya lenga leota male pionga tia kono ya pule mangafa leota ya lopatu ma lole ma mai aniva yala ya pena po ya talia Brenda Liu kui ya malo lava novela ai ono low tem ya paptai yo kapek ta baingafa ia o lo maputa mai ti maru mana ainga lo patu to yone ia o lo mai penisa ta vele patu patu mal no palo alo sina ati mai marapet penalo na fo ia ta ele to le pai ri pele mai Australia pena fo ia le pepe pilione mal patua Mano falo I o tara ea lo pteleatu ma lo lava pa tai ma ptumai o usau ninga le nei aso ea va pena ea fai mai taito le aso fa nau ea la pepili ane ma patua ma le loto ma o lalo taito le aso fa nau o se tasi o le fa nau Ia ai o ananafi ia ai le tala pe ngai ai male aso o le apine o anafi ia na ato ia pasu lo tau sanga o le atali le to pa ia awola pene le pepe pili ia yone ia sanga vi ia lava le tua le lona lofa I me lofa mataleni ia mese o to finga mtute le kalesia male tau singa o ainga mese ma uo matua le anga ma yo ainga Seo to lua msi au whanau, ea, whapea ma ua, ma tua, whaptai taito, ea, ma lola ma whaptai. Leo ainga, Bramo, leo paletangoa, imale ainga, maruia, sa pati a tai au, leo ainga, Bramo, leo paletangoa, imale ainga mai Amerika, ea, le UP 36, mia, maruia foi, ea, le maputa mai San Francisco, peilo inga Perez, le ai, Pailangi Perez, ea, ma lola ma whaptai. Ya, so pa malo Yesu Keriso patalopa tuai so mauta ngase mauta malawa toto lia ngase o tino maru le tunu o tonu ia o silfia le tu me oma le tu lavo ia le fo mai pe lava maputa mai ai yo ti nga maptianga I lungo lo moenga silfia le me oma o lo fa tu te malo loai ta ia o pe senga pa le nganga o bi inga lo ta tu ai mapuatu suia ai o tinga ia ta oto ai lungo lo moenga lava ia mancha pa le nganga le mancha ngo fie o le tua malana pa mano longo lo pa iatu pa iane pa ipo mo le malosi ta tu ja nga mo ia molon pingalo a lofa te atu ia la to le ato to manos so mo tanga ngase au kirani mo tu au o tu no mau ia ia file mo moranga leo le malana pa mano longa o lofa tu te malo loa.
mafatia le loto ia tatalo ai. Olé
atua i lusu a whai. Ole tu i ngā atu, mea umau te popole ai. Ulohu atua ua ia lofa mama natu mai. Mea uma e whaingata, i manatu o le tangata. E whaingofi e awhatua tua i lusu a whai. O le tuku i ngā atu, mea uma te popole ai. O lohu atua ua ia lofa mama natu mai. O lohu atua o le atua whai mawenga. E malalo ai e ua mawhatia i awenga. E awela au la le whatuatua i losu a whai. O lohu atua o le atua whai mawenga. O lohu atua o le atua whai mawenga. E malolo ai e ua mawhatia i awenga. E awela au ma le whatuatua i losu a whai. O lohu atua o le atua whai mawenga.
Le le ie tau si mai se pong mari o leang papeanga mai si o tātou tunu Samoa. Pa mai atu ai tātou proklame wa si singa i maotanga sengase. O lofa atu atua te malo lo ai. Lofa te le atu taito poi lato umala malo patau tolia ngā sengase o le tino. Maotanga sengase i maota malao au kirani manu tutu ai matunu e mau. Sila fia le di mea uma. O ia lava malana pa mano longa lo pa iatu, pa iane, pa ipo, maua na mano si tātou te au nai mo ia malona pina. Ngano, spau ponga wa nei programe la sa o mumua, pēr tātou au lia le alofa, mareanga le leo lo tātou, tua loa spuru mirute o na tāre o le tūlai balu tāne balu, manu mano le o pomoni pasta, titi sane pēr, pari tua ia tāni a tāne tūlai iwa, toi pa olola le urua i alofa, o le sunga to ina ya to ala po wina pa no ya male sunga to ina ya puru re pena te tonu ya e lava mai po sunga to ina ya fiu a kuini tala por kalamele na to pa lola le lu ai lofa te tonu to lunga i leo sta tua te tonu ro mlien mano ta to tu ma po ti mo te malawa to pa ta lofa tu tua le radio Samoa su lima e va toru a mo ta lofa lama au kilan manu tu ai o tu no ma ta lofa lama ma lo fa ma lo sin ne yaso fai fi le o la wipti ta ma fa le fi wa umana e o malu ame lau tau langa o pese tau langa o bi inga titia e wha vai vai io e titia e wha vai vai mang mano ka manga pia rua i kua whale ia marumā whale e le mang mano ka manga io e marumano le nganga o rei tātou wha mano losi tātou te mau ai mea sili i le alofa mananga leo le tua ma lor maru le tunu wha mano losi tā po inga i le ne po i yasapu sa patio le i tātou tupi tau whao tau mawha whane nganga moli wha maro mana wha tai lau whenga runga tuto pia le tua ia sa wa pena on fola so spai tau langa ia wa lamba ni nganga mo ia malon ma lo moli wha maro mana wha tai tātou tai o le tapo inga i lungo le ana leo sungo pa pe ngainga ia la au tanielu ia o ia lewe sa pena inga tātou tapo inga lungo le ana leo lopa te latu manuia lungo ala lau sunga pengainga la auta nielu lo patu patu e pa ninga mano fuano e mesi o le kalesia e pele o lo pengalo e kalesia pa po tonga ke siano Samoa i Western Spring manuia po lunga venga manuia mano longa nei po e a pese le a minatu mo lato sa pa manuia o aso fa nau ia mai se pa pelo e toi po na yo matu fa le nganga welcome back sunga le to ina ya maptanga pa le nga ma patu la ia ya mai se bol manu le pengan venga sa to sel pulenga ya suia la to fontanga i sini Australia ya le to fa o tia mai i le lofa manga le tai ma ron manga mria la to tai la to e na to dala sunga to ina maptanga pa le nga ma patu la ia ya mai se ya malo le pengan venga ale pulenga e paka asai au grani tato ese tato bala ni manuia po le tato e feira yai ya manuia mano longa le ne fiafi ya mese pese le pa mnia mo lato malama pa mnatu ina to asoi fua ile so ya ngan lele i pa pe fo i si alo le finga le au pepe piliane ma pretua le to fa ya awola pene le au pepe pilione le watoa le fasu lua tau sanga o lona soifua ia manuia tele le wa soifua la utalainga wola pene le au pepe pilione ia le panga na yo ainga wome masani ia ai mese hoi ai mese na yo matua ia pepe pilione masio tina ia sana masina ia manuia tele lo wa soifua ia manuia tele to wa soifua ia mese o le whaanga mori atu dai o mātua whale nganga o tau nuu mai mia lato whai ngā mlanga pese le mo tau oli e le li o te toe whai atu ia oli e le au noa.
sisi o mātou lima ia oe o te tau o oe toa tasi mātou te ifo atu ai matau tau e paia oe Jesus. To
tātou o tupulanga whātau muawa lo tātou sā i le whai unga ne tau sanga ia o Yesu lava e tau tai lo tātou sā e manu iai. Si pongmani o le kānesia pāpatonga ke Siana Samoa mai manu reua i lalo taita inga sunga tau ina ia ta lia te pale au mar pretu ia pelo inga muli atolo whaanga mlia le kānesia e whakasa i Mareua alopa te le atu mlia fo i mano longa o le fiafi atalabatu ia Wailangi Perez wapepo ia El Dominico whaptai alo sina ati mai Merabat ia manola wale eva mai leua
Sepuluh minute wa te ai le tu la manu tau tua de Radio Samoa so lima I vatolu a mo le vo tapena mai pasta titi sale pea mar patue a tania tato porkame manu malo le moni smaila pa ponga Samoa. Saudi Italia le pai mai o lau upu la wafionga o te olai o lau upu o le sulu I o uvae le bala bala pa foilea io wala papoto ai patolu ai le soi puanga o la upu paia ai le mana. Thank you so much, Father. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. We worship you, Father. Mole tu lava le anganga, whaftai le lava te maha. Hallelujah. Praise God. Whaftai le lava I lau wafio. Hallelujah. Olo soifua. Ole olo soifua e whaavau. Amen. Pa ia ma malu sirisiri ese. Hallelujah. La wafio te maha. Praise God. Ole na mo I alofa mai. Hallelujah. Tumau ia cho ele vi inga. Le whamanu o le whani ne inga o le whawhitai mai o mātou loto. Amen. I mea uma, I te mi uma o le ni fo I awhiawhi. Si tu olofa me uma ta mai la mataina si o lawa ina whaiwina le ni fo I awhiawhi. Hallelujah. Praise God. Nga lua lo mana o lo wanganga pa ia o whaungaina I le ola whatawa. Musio matu watu no pele o Samoa tama. Hallelujah. Ato ti taritonu ma whatu tu e le fo I fuala upulu ne awhiawhi. Siri o wala, siri ese, lo walo whatu noa. Amen. Lo fina ngalo ia whatau nui nai neo le loto le tangata. Ia vi ia oe. Hallelujah. Ia vi ia oe nei maso oma. Malu pui pui a lau whanau iu a awa lau whaile mana o loto. Hallelujah. Praise God. Thank you, Father. E hala ia Yesul te talo al whaftai tele. We worship you, Lord. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Praise Lord. God. Amen. Thank you, Jesus. Ia vi ia lo famalanga leo le atua. Ele nei fo I tula o le afiafi. Pena ona tua tu le au fatalofa, fa filoa ia tua I fo I po kalame manu malo le upumoni. Si o tato atu no pele o Samoa. Nga tai lea I o sunga whawhenga inga mo la tau whaitua. Ia so se taitai lawa so se tovine fatalofa atu. Fatalofa atu foi au sinsina o Samoa. Ta mama tina matutua uso matua ngani whapealo ma whanau. Fatalo fatu foi tatou viewers I lunga Facebook, I whapele YouTube. Ia le ngatai lea ia o whea lavolo au watuai ia le au nanga le nea la leo. Fatalo fatu foi so se tase lo no fotalo ma manatua le nei por kalame whaonga ina leo au na fatau wa vi ia le ali. Fatalo fatu foi leo au na ia taito. Sunga ia taito hatonga lue nea fiafi whamanu e telele tu e lau sunga ma le ainga. Ia fatalo fatu foi lau uso le ni tovine vi ele li ma lole ngā lulue ma lole alofa I le atua.
i sunga whawhenga inga whaitua whapele au Australia, Samoa, ia me se foi New Zealand nei vi ele li malole nga lue mo le atua. Na si se whatalofa ia le sunga le au na whatau wa afo ia titi o ia le avea ma a whea le nea fiafi. Ia tu mau pele whatau wa ai lau sunga ia tai tonu lava le whaunga mana le atua i lau sunga le fefe tala i le upumoni mai la fionga pa ia le atua musi o tatua tunu pele o Samoa ia me se foi. I le ngata e o ngā mo Samoa ia mo tatua foi. Vi ia le li ia mai se ta se foi a fine o tapo i nea fiafi ia whamanu e tele le atua i la fine ngata le ia lau sunga foi a wapo kalame le nea fiafi. Vi ia le li i whaftai lava, praise God, hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Ja, vi aleli malo talofa. Sho alofa talofa. Ja, la wo fa le o le ta fa talofa sa. To e fan talofa tu le nganga fa lo le po ia silasi. Vi aleli talofa mai dia. Ia malisi mai dia le titi. Ja. El mai tia matua mal ka mai tia le o manto mafuta penta o ele tina fo le ainga ne fia wa wai mai ya vialeri ya praise the Lord hallelujah lama fai fu nei masinga ko kasir masinga ko sa fa tai ile tu e mantua pe ale de fa so asi se uso matua ya take to sunga la wa te le na ma ya ka fa longo mai iskingi Ihi, mo le fai ngo fio le ngo fai o filfilinga wele ma ya pa mili soifua pa manu i lo soifua ai ta lo fai a Yesu ele manu o ye lo soifua amen fai ngo fio ona fa ka kafa o ka ko filfilinga ya anga le tu ta wan fa mana tu ya o samo na la vai fa palpale le lo fo le tu ai o ni galo ele fa va Ba wale tanga te whapapa o ile lofa le nau lentua. Ia le tanga tau lai amana ia le lofa mai o le tua po le na mo ia lofa mai. And that is the only person ia e whapapa o ia ile lofa o le tua. Ai, o le wingo tala i nei te ua e sitting ia ma e whapea ma ia ni e funisi la ngona. Ia, let me say this to you. O le wingo whamtalanga. E lua whapapa o le whakali mai. Ia le ri. E le mawhaina whapea e whapapaule lofo le tua le tangata, ave le tua tangata na ave se oli po le pafi. E si whafonga matatoa. Walu testolu wha oli maiva numero mwhaina e wala au mai ai. Olu fitu ono whawharu o tasi wha. Numero whiaviai. O le tolu fitu tasi lima iwa tolu numero tātou le tio, Samoa, tasi lima iwa tolu. Ia o nanga ua whaitau tausanga. Ia e whawatei le tua ua ave fo i maawala. Ia o lo mwhai fo i ona au na tuai. I le tua soifua. Ia, e ala tu le awaunanga le tio Samoa. Ia, o lo tau alanga ina tu le upumoni a le tua. Via le li. Leo se tala ingo se lotu. O le tala inga, o le mawalunga, o le siri ese, o le whamaoni, o le alofa, o le tua. E ala i le whaolatanga anto tō umunta pena i lungo le Santauro. Via le li. Leo se tala inga la se lotu. Via le li. Mawalo wa vano, nau te tala atu tātou a fiafi, a whalo le valu ia. Ia na e whafonga foi le atu, ia whawawatu le tātou te o lena ia ili vai asolo ma vai atu. Ile tau ma vai e tau so swani, ia, ia le ri. Ma ele ngā e le te tau. A le meo ngongala. Ele ngā ka ngā o ngā le kakau, vore ngā o ngā ma ele ngā le kakau. Ai whai mai, o le mea lai tupu nā mata o le ma ele ngā le te tau, ai umane wole usikai. Pi whape ngar kilo me a makapi whale i longa vuile nga pile i ele amana i vole i ngasin kamai. Se ngasin kamai suinga, ngasin kamai e se senga ai umangi. Ia, le nā. Praise the Lord, e umani. Ia, e les kamai whale ko ngua. Lopuna lafu la apostolo, le Romana se fulu. Ia le li. Wao te murimau ia te la tau, ua la tau ma ele ngā i lale tua ele tusa ma le malamlama. O wa ua le ilo i la tau le ma le amiotonu mai le tua, ma ua sa ili e whaatu la la tau lava amiotonu, ua la tau le usi ta ia ili amiotonu mai le tua. O le whaingkanga le meari. This is not just a matter o le se sengo
o fausanga po o kapua inga po o le hale tu inga whainga o le a whaile ngona whai noa ai. E lingi, i te o le whainga tau le mea. O lo lea mana ia le men tupulunga o le santau. Praise the Lord. Amen. Let me say this again. E le e whapeo so te tu loa. O lo le ko anga le loku po lo le o lo le au mafola awa e ei taua. Tala tuspaia i o le tangata walo whangia le tua fia fo i fwai. A le wingal whamtalanga e le o mea na e avea le tangata i se o li pole le pafi. E le o lo le to anga le lotu. Hallelujah. Fasi o ti tangata muri lua nga oi pepelo so se mea lava. E o anga sala mea nai le fia i le tua. O le matua via le li. Tala tuspa ia tua le whenga tuai, una vea mena ma me na vai le tangata ma le tua, si whafonga whamal mole. O le temile nei, e le na o mea lana, ai ua lima, pe ua tusi lima uma mea uma. Tau a wha iai mea uma na. I le tangata e suafa ia Iesu Keriso. Soifua mai o le pepe u manefe mai a, o le tua ma lo si tamao le whavavau, ali i o le filemu, o ia e o mea uma. Nā lewa tusi li mai mea uma. Wa lava la ma tutoi, o le telefo i o mea ringa whainga tāna maam lama telo tanga. Tana uta tala atu tātu lainga. Tolu fitu tasa li mai wa tolu. Hallelujah, whai fo i oelo e whirwhiri te whawhafonga pēa. Wha malo, wha whitai, wha malo, whanau te talo mai. Ia ngā tialo tātou whatau. O tātou ngaluenga whai whatasi. Tu se lava pē kako ke le paki whakasi i le whale o le mako ki kapua iai. Doesn't really matter. As long as o Yesu na maliu, o na lo na lofa le tia mana ia le te whamau lalo mai whatua tua iai mai au na iai. That's all it matter. Via leli. Ala whaingatana le mea. We worship you, Lord. Whaingatana le mea. Via leli. E le o le whale tonu lana nai a vele tangata. Whemele upo tuspa ia. O le anga sala o lou le whatua tua ia Yesua sia. O le mana o le sa tauro Keriso o lona toto na malingi. O Yesu Keriso lona suafa. Ua lava matutoe ma ova. E whata eleina le tangata anga sala. Whaafauina le o langa le tangata sama tua whale tonua. Suia. Whiliwa ina lave ina tapena ina whaonga ina. Mo le atua ma lona fina ngalo alofa. Praise the Lord. Via leri, ai a whaia le ai. Ia o le mea whainga tale na, ali mai dio. O le mai le ngale pesei paulo o le mai le ngale, e tupu ia i se la elu, ai ua manino fole tuspa ia, e a fua o na mai le ngale te tau, o le lofa o le tua ua whasa fua ia i tātou o tangata nuese. Ana le seo no le lofa tu no le tua, e ala le maliu Yesu Keriso sa molo wa tunu pele tu loa ana le maliu Yesu e mai mau al kemi ka ko ke loku ai. What's the point? Pe afa pe umangi fa fango inga le unga. E pa wala le mea le makwai fa ia le olanga. Pe ana fa pe e le maliu Yesu mo oe mo wa umo tangata uma. Lalo wingo le famtalanga. Nu ese fa pau fanaunga ale tosa. I se si famtalanga e fa ngau malingu ese. Umanga lau le unga. E na toe sawa o ia toe whaile le leinga. Hallelujah. No wonder waiwhai matamalo Paulo Kolose. Le mea lilo le wo o ia te tonu ese o le a. O le a. Amen. O le whamoe moe ola. The hope of glory. Tu si lima ia Yesu Keriso. Vai me loma kamalo so le makau kia la le Yesu le so. Samua i whai e kamalo le tangata le. Samua ngoia ia saulu. Praise the Lord. Matau tia. Pupula mata vai mai o boka. Pupula mata vai mai o mea saonga a o mea singa o mea kaua kaku samo o mea singa vai mai Paulo so le ola pisi. Awe keika, se awe keika. Ia ikari ele alu fai kaulo kuspa ia. Ia itali ele fa maulalo tatou loto matalia Yesu o le na mua ia lofa mai. Te loa le matau tia le mea. Le kale se mulmuri lau tika ia whemail tala tuspa ia. Watu Yesu matui tui. A kaule me ngol kui. Ele se kui mai kukum. A kui ole kui mai fafu. A o ye ole kale sia. O lona toto na fata wina ile kale sia. Mulma wina tusila ngadwenga lua se furu. Le tino Keriso le kalesia na fata wina i lona lava toto. Ala me lawa tupu. E fata ua lesi tangata. Ai pule ile skangaka.
Whatau le toto e le sianga sala e talofa. E su e mea istangata. Talofa. Sa molo watinu pele. E ma ingi ale momoringa le au. But you know, to lower e siri aku le maaki o le upu moni ona o le alofa. Nai lo le miri o e umangi. I o le aleonga. E umangi kako kei umai le whafangonga o le miri aku o e ma whawhiawhia o e. Ma ngai al whawhiawhia o le ule upu. Ma ngai al whawhiawhia o le na mo i alofa mai. Lea tua moni e ton tasi. Amen. You know the beauty of that. Ka kele popole i po afam talanga tanganta e whai. Fea ko whai solo, e a kilingo mako malo losi lua, e a tiri na tupu e pele oli au auna le tua tolu, e a kilingo ka fia fusi da au kawai maa. Ka fia fusi a iau gosoli. Vialeri, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. We worship you, Father God. Vemela apostolo Paulo, e kalesia Roma, ia manatua le melea, ole taui masui, tu ile tua o le tua tonu lana whamasinonga. Alofa pe iai, amene. Alolo fatu e o ita mai. Whamanuia e o fetu mai a fia kausami, whawhanga. A fia ingu, whaingu. E pauar me kau fia fwelo kanga le ia li iskanga kari mai tia. O le whamtalanga tus mai ia. E alofa fo ila wali e whapena mai. Fe mai. E a kire inga whapu e malala ola i o la to uru. Ia whai le mole mawale si se tu lau le kaua. Ia poski ngā poska maa. Ia le la le kaua a whai le mole mawale te ngatale. E a lewe vai e makau ki o le lofa le tua. Whai me la whapu e wha matala e si te ngatale mai a vai le mangu i o le tua whapu e. Sori, sori, se fai kaure lei, o le kōsanga o le tua kokoea a kalaliri. Via le li, o le tua lofa na whaumatia, le lalolangi momua na whaumatia i le vai. O le whaumatia ina le sauni le tua whataunu, mo li mawina le apostolo o Peteru, o le sauni le tua susunu. E masangi na holo fasoli mai tia kala le la folo ko pa inge fia. Mena tatia lo fasoli nge me fasoli. Fai kau vanga po ia ke le falsa o ia se malo fa fonga le mato malo fa fitai. Pe fa yo fa yo mal ori petinga ai la la vo your sacrifice, you know, tama ya talia mai se se kau langa ngai fa yo le mal ori e fa yo lo fa kau ka va. E whai alo e manga o eisi a ki ngā inga isi ma pipi o ai kua isi ka alofa mai mau le tau ti ngā. Upu tu sao. Aleluia. Whamela apostolo Paulo ia Roma sole. Ia kau wha ma maua ma le mea ngā o lea. Momo upu wha vi. Upu wha fia foi le ia. Se malo oia al kama whai mea ma whai o oia le. Oia le a inga malosi. Ia le lea ngai malosi ia le ku Yesu i fafo. Sa molo watinu pele. Le ai ma se mea o tātou tangata Samoa. Aleluia. Pauar me mana o ile tua mo i Samoa. O le Samoa. Mataria Yesu o le na maliu mo ia. Nothing else. Can I say that again? Peke whapea i fo oil tangata mo lunga. Poko kongo le malo. Poko kongo se nguu. You name it. Tasian me mana o ile tua mo ia Samoa. Salamomo ni amfatu tua ya Yesu le na maliu mo oi mo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Whailau filfilinga. Hallelujah. Ke ori mo moringa i wham kalanga li mai tia. Na ngona wo o le loto le matau tia o le lofo nei atua. O te whawhitai atu ia te oe ta mai lo manatu mai. Praise God. Whawhitai lo wamana i o matu te ngata whatawa. So mantou whatawa, so mantou vai tau mwhaita mā whawhitai tele a. Whawhitai whailo whapale tama. E uianga lea mga ia lau whio, so mantou atunu pelo Samoa. Aleluia, ele ngata ie, le italia, oi wo ie, whai mai o tangata ke wisiano tama, wha ngalo mantou tangata. E sua o mantou mea i lo suafa, sua o mantou mea, ta wai lau whionga pa ia. Lord, I thank you for your grace. Father, I thank you for your grace. Jesus, I thank you for your grace. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Via leli. O le fatuatua ile alo wa ia te ia le ola, a o le fatuatua ile alo. Ele o iese ola ngā o le kosa. A kalangole mengo le fatuatua ia peise ia ua masangi ma. Whawhaingo fiano tala nole upule le fatuatua. Ai a tala nole mengo le fatuatua, kalangole mengo le o sikai. I le tua malana upu.
E uia o le alo o le tua o mena tingai o ia na wa wina ina ia loa ona usi tai. E fesiringia e pe mangai se tulo se ko fa upu ko pule se upu fa fa ngofi. Hallelujah. Ele manguia. Pe ai manatu o tanga tafatu tua. Alo le usika ia le upu. Ele manuia. Pe manatu o toanga to se tanga to anga le lotu to anga faima le lotu. Alo le usika ia le upu. Ia la te fa la tala tu la titi. Ele manuia se tau tinga o le alava. Pe fai tele o mana ia Yesu malona maliu. Le mea na tupu e lunga o le sa taulo. O lona le lei wa tātou le lei ai. A wā la tau lei loa. I la tau le ami tonu mai le tua. Sa moa le ma kafe yele manguia. Ngu ese le ma kafe yele manguia. Ngu fa pau ma kafe yele manguia le sa tafe mai le lo fo le tua ia tātou. Amen. Whakawaso Israelu a wa kafe manu manguia ia kako. Hallelujah. Alalmele tupu. So le talo fai. Hallelujah, hallelujah. Wa sidi aku ngā mawhia le a. E ma ele ngā le te tau le whai Samoa. The worst of all. O te ngata lava i te tonu o le tino ke riso ma te ngata saukolo, te ngata lolotu ma te ngata whatua tua ia Yesu. Hallelujah. As long as I live. Ma tau te whatau waa. Ma tau te vai tau ma whai Samoa. E le ma whaina suia se side upo le tua. Amen. Mawalunga, sidi ese, wha maoni, ma tau tia, atoa, le whaolatanga. Na whatau nui lungo le santau, le whaimul maulapo stolo ya kolose a. O tu i to tonu o le tangata suafa ya Yesu ke riso, le atoanga o mea uma lava. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Sa pa ia se whasoa se temu mawai ali mai tia. E le tūlanga foi le upu leo le kewisiano is it? Ia si koe keu le kiki ko ngefia fia. Nga oka kalal ka kolenga. A whai makua ie ma kwa PFU o ka ringa foi le pē koe kai whalo mai koe ka kangiskel fongi kusala e koe whala velavel ka kau o se la wafonga. Ia on sai, Paul mea te talo. O awhinga luenga whaia inga sa kangi. In Jesus' name, ua whaia ina e whavavau. In Jesus' name, according to God's word. Ole meli ole upule ole kevisiano. E mawhaina whape atu le pol kalame nei. E tu sai ma le upo le tua. Hallelujah. E mawhaina awa wina le upo le tua. We not even qualify to call ourselves Christians. Ja, ngā fuila e whika ika se whamole. Onsai mai. Whai mai o le ngole na whai ngoina na mua i ngoai le au so i ane tioka. Ia si koe vai la kikia kule mea, via le li. O le ngona mua i ngoai le au so i ane tioka. Ia ka kongi ane tioka. Ka kusa mo. E muli whai ngole awali ia o ka ngaka keusiano. But they are believers of Jesus Christ. They are already wafio Yesu yo latu olanga yala ilenga lua lona nganga pa ia. So it doesn't really matter la pe ka wo se kelsiango pele ai. Ele fasala yoi. Ele ia mai foi moi. Ai ole upu ole fatua tua ya Yesu malona maliu. That will save you. Amen. That will set you free. Free indeed. Mai so se mena polonga ilanga sala. So se mena tātou polonga i man tu la fono foi whaale whenga tuai. Ma le pule satani, ma le fefe le oti, ma le pule tu la fono, ma le pule lang sala. Sa loto ya. Tau tātou wa wauno le whenga fau sa loko ya. Ulu whale le me siring pa ia, sa loto lea. Mai le to asa o loo a nga i mai. Moe sa loko e ngai mea sa moa. Via le li, a whai o ngai, ele sa loko ka kou le risiringa. Ia malielo loto ele pepelo le tua. Can I say that again? Samoa ele pepelo le tua. Tupu ale lofa lota loto. Ole upu monia. O te whamalo mo whawhitai e to anga he tatalo ma to anga anapongi. Ma lo lava. Ma lo le fin finau. Ai pou le whanono anga.
O le te talo ana pongi aso uma ko jiki aso sa uma ko jiki vai aso uma. And you are still blind. O le fesiri, o ila le vale kongu i le vale. E fesiri ngia ka kou le tua, e tu saimala na upo le sa ili e mau o le tuitu e tō ina mai, pe fesiri ngia ka kou, o le ale kua inga sa ili le ke sa ili ai. E malama lama se tu lo le palafu e ka kou le tua. Amen. Samoa. E fiu ka kou e wha maanga ia ka kou upu ilu mo le tua Samoa, fai fe au kai kai. Ka kou ke le palafu a le tua ngia ka kou upu e fai. Oh, hallelujah. Lofa Yesu ya joy. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you, Jesus. Matau tia le lofa le nei tua. Amen. Se tua ina lofa se tamai na whamaoni. Pule au lo na lofa tu noa. Hallelujah. Ialeri, o le upuna e tā ua whemai altanga tau le tua sa o moli tino. E le moili milia la ri mo molingo le wheau. Moli tino. I sesi whamkalanga. E whafo e kua ima le kingo i le a. I le tau o langa ino le wheau o le upumoni o le lofa tu noa. Maua lungo o le maliu o Yesu Keriso. Whamai le upata malo i le sikaimi. O ai lo uolau te le manu ia iaisa. Ia la whawhenga miri le uola. E na fwai le soifua o le isianga sa le lungo le santaulu. O la whawhenga miri lo wai makua. Po le ale mea le kau whale kongu. Via le praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang leile tua ia teo Samoa. Amen. Hallelujah. Awa ua lātou le loa. E lātou le amiotonu mai le tua. Ma ua sa ile whatu la lātou lava amiotonu. Ua lātou le usi ta iai. E amaka. O le maa ele ngā le tatau. E umangi. Mukua le usi ka ia. Via leli, ya e feo lolo ale lisi ali o le lau leus kaka i ali, ya na, wha manatu tua, pūlea oi lau tala e whai mai, pūlea oi lau le fia, o mea i kalangoko, i o le kusi al kuspaia, ai ke le i whangau mai au ke le i ola mai seitu lau, o le vantustusi, o le fisiri la mea lenga le awa winga, la fwene mea lenga whakakafa ya wao, aisia, e loa se se, e loa il mea le tupu, via leli, praise the Lord, amen. Ia o aina whatanga tātou sole kaukakongi aposkolo. O wheltus pa ia. A tātou tala nofo ima malama pe awa wina ia tonu e koutere tō telo tangata le feswe whawhi mai a 5-4 Minstri. Whamolmole tue whai taunu le nita upule nā. Ai le i o ole whamtalanga tus pa ia i mea lofa ia ufoai. Ai tala nofo mai o Yesu le na fia mai. O ia foi le na toe a fio le langi. Foai mai lo na nganga pa ia. E fio mai lo na nganga pa ia. E sauma mea lofa. O le kalangoa Paulo. Mai le kaimi o la wali ia. Whawai o le kalesia. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Apostolo o mana perfecto al whawai na o le kalesia. Perfecto na valo ia. Apostolo na establishing lau le whiau. Praise the Lord. Ele ko iei si whiau e runga aku. Ele ko iei si whiau e koe whakari ai. Ele ko iei fuese si pelu wheka koe whakari ai. Amen. O le maa tuli manu o Yesu Keriso. Tala tuspa ia. Hallelujah. Au tātou, whai mai Paulo, ai whai tete pe whapeina tiai. Wa umana tu whawai lau apostolo, ma lau perfecta, o whela le whea sofi mai lau fi apostolo le iad kemingei. Te awa ke ika whamolmole. Maria lo loto. Peke susu mai, peke le susu mai. It doesn't stop me, it doesn't, hallelujah, from preaching the truth. Amen. Ile wheso soani o le nganga pa ia. Pe kumukumu, makukumu, ko loku makele la. E koe fo i mea kuspa ia ka kou. O inga whakanga ka kou, ka uka kou, ka ngaka ka kou, o ngaka ongi aposkolo. O e ke ika. Whai kau le kuspa ia whamolmole. Hallelujah. Tala nonu tusile le. Momol konita su lua tala nove mai a ona. Get together le tino Keriso mo muola wa apostolo perfecta wa o sawa i lava. O le sauni e sua toia. E get together langa e kalesia i le vanimo nimo. Hallelujah. Se Samoa. Amen. Hallelujah. Umana tūru whawai tau tino, le ipu whirwhilia whamai o ia le apostolo mulimuli. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Nā tapuni al tus baia whamai tus al whalinga, e to se furulua lava apostolo al tamai mamoe, o e malama e ali, whamai le apostolo Paulo i le kalesia Kalatia vale ai.
Na e me ku ke whapea inga maka o whale ngangai umangi wa makanga. E uia o mea lofa mea ia, ale nganga pa ia. Si whafonga lei, ai o le loto le wapipi i maka mawhaikanga kai operate. O whale kingo, su e le vi inga, su e ka mau ainga. Su e le mau lunga o kangaka, ai lilo ai, e ka whiwhea whale nganga, ai lilo ai, e whasasanga i luma ai oi kua. E lofa Yesu ia te oi. Nei mo lo wanoa te whato e se le tua manua maua, lou avanoa. Tato whamau lalo i le tua. Amene. Hallelujah. Praise the Lord. Ke le yo meso le leuska i kakari. Ia ma tia. Awe ke aika. Hallelujah. O te tatono fo i eilau feikai. E ele kei me whafonga i Samoa e kau kingo se tasio i la tou. Haole te me pupula i me whapupula i le tua o tau mata. You will. E ele te me whafonga i nisio Samoa e tau tino se tasi po nisio la tau o le fia mai, nisio whaife au o le fia mai o lo mawalo lako se i lunga o le porkalame e ala la wawino le upumoni a le tua. Whangata, hallelujah. Yesu so mai le se furuai, e leo se mea kakou, e umal kuspa ia, e leo se mea tantou, e le ia wawinga fwere kuspa ia se furuai o se tupe. Fuo la au aina fuo me to, hallelujah. Ia o ngai mangu, ngai me kua o lo kausi, tala tuspa ia. Tā lofa, Samoa, e leo tātou ni Salevi. Whaife au, kai, e leo kākou ni Salevi. O nao ni awauna whatau wao tātou tangata o Salevi o tangata te punga mai. Tātou ana le se au noa, le toto Yesu Keriso na whatau ai, misi a koa, kasi ala whamkalanga le kuspa ia, vemai Paulo, ia manatua, Samoa i whapau pau o tou, ia manatua nu ese. Sa au noa lava malea tua o tou, nu ese, ia manatua. Samoa i tā ua o tou nu ese, o le whanaunga le tō sa. Misi a koa a kākou. Alleluia. Ale tue apa lea tue nau i mea ka o me singa Samoa kau wha keu ele ka le sia so le. All we need is Jesus. Amen. Yesu na wha sa te ruina. Pesel tamalo Paulo mau te lea luatua ma se ata mau te lea luatua ma nisi a mea. Tau o Yesu na wha sa te ruina. Amen. Amen. Tithing, it's not for us, it's not for the church. O Yesu e mea. I will say pe amale iwa lima le iwa pasenge o loku whala inga loku Samoa ie whaiam. Le uska ka iai ka lo fai. Ta lo fai nei tangata. Hallelujah. Ya elenga tia, e alua le upo le tua. E tau alanga le upu a le tua. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Gela Yesu. Tatu wha maulalo i lumo le tua. Hallelujah. Tatu wha maulalo i lumo le li. Mauolo tatu wawanoa tatu te whatu esha i le tua. Oe ke maa. Ke rol maa ngai angal mol mika ya i pupua ngau Yesu. Ea, e tupu mai eile o nasai e tupu mai eile ale mautino e tupu mai eile o wha moe te le mai a wau wha malingi ina mai le a. Le lofo le tua i o tatu loto e le nganga pa ia. O fua ina mai. Amene, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. O kelo kako. Nga makau mangwia. Kelo uso a wauna tu low. Well-known preacher Samoa. Nga makau mangwia e umangi soli. Wa isian me ufasa sanga i kako. Bapese iwa ka alo ka mai le experience foi le kako ke le palafua le tua se tu low. Awe ke ika. Amen. Kako ke le palafua le tua kako me fai. Kako ke le palafua le upu a le tua. Praise God. O le upo lo ola o lo ngalue. O le mea foi la ka ke alo fai. O le fia e ka fua ngai ka foi le la kulaunga. Ai a whaasanga kula le mea koe anga ia tu ia ka ilope ma whainga la kua. Hallelujah. Ta te alofa ia i le tūlanga li maitia. Yeah, anyway. Na whai lau tau tinonga. Ne lau tue pa ia le nia fiafi. O na olo ola tau tinonga leo se tau tinonga o te atire no o whawhetai man wha maulalo i le tua. Ai atire no oli man malosi. I le ngalua le nganga o le tua. I le malaua le tua le ola whatau waa. At the same time, o le upule na. Pe mai ha. Atari. Ana ustatai e na mua. Ana whalongo ma ustatai e na mua ia te oe. O te letu e wala wina oe. Ia pule oe lau whai ke whai e upunga. I am just. Ngā le wha makala kua le menga. Wha ali ele tua ma whetala ile ngango le tua le loto. O le whatau wa ale tala no antu. Hallelujah.
Praise the Lord. Mai lava i le amatanga i le whaalinga le tua na whaali ai. Lea lava i fulfill. Ai sawe la male warning. Sawe male warning mo ita mai atali. Ai le ka fi mau foi mai uskai o i le upu. Le upu moni. I will call somebody else. E le mirimiria la, e le whapeo ka whea, ko si ka ika sole. Nā le tau tinonga ma le whamaulalo, e tu sai ma le wala awale tu, at the same time, o le lapaka inga foi mo ka ika, e le leo se me ka alo i sesi. Hallelujah. Au ka leo si kai foi ka ika ia. Ia e leo ngi ka ngaka le tua. Ai a whaia ta te whamaulalo ma tau fi maulo pomoni, Samoa, e ke fiu e whea ko whai, lo te ngata whatau wa, e ke fiu e whai au whamkalanga ki ngā o alawa. Hallelujah. You can't beat the truth. Amen. No one can beat the truth. Hallelujah. Kere whunga pepese ka koule, o the truth will set you free. Ai, e se a, e se fore ngā koe ngā freedom e ke free, ai. E lofa Yesu ia te oitoli, ia leo koe su lima mingi, leo koe umi. Ia leli. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ka ke musu e lafongi kala Samoa. E mawhainga o lafoa. Pe a ka whafsanga, so se au so se kasi a fo ie. Ai, e ile, ta te awa ma whaalalo fo ile pa ia lasi o Samoa le winga on whamtalanga langa e se levo. Pe a, o le winga lau tala. E ile upuna tau e paulo i le siona tali whale anganga so whai a tito. A jole, makau kia fo ile ngā upunga lafo. E lafo lal kamalo, e lafo i onga kangaka i sala elu. E ma whai whaonga o lafo aku i a Samoa, fo ile si Samoa. Ai, o te alofa, ia e ele tal tonunga ese level te ngati e whafafunga e mkai o ka fia mai maua ia a fina ngalo ile tua saunia ile tua se avanoa ta te whafsanga i ngi whaiwhi au uso a whawhengainga se leo se vi inga o se si kaku whasoa se me olo o e manui e whasoa mai a se me fui au ngamo o e olo whamanui e teita ile tua tatou whasoa hai whapena via leli it's never ever about us leo se kala inga o se loku Hallelujah e te loe le whafunga le tua Fafunga Samoa, uso au no fafunga ne fiafi. I would love to olai lalo se taita inga se si foi Samoa. E leo se me whainga tā ia titilo olai lalo se taita inga le si Samoa. Did you hear me? Leo se kala inga leo se kofinga e whawhiwheke ele mawhawhawis kangaka. Ne wa ova mare luas futau sanga ova laule tua, I would love to. As long as o se si foi Samoa e ola matau i le tua, o se si foi Samoa e amana ia le maliu o Yesu Keriso. Hallelujah. E le kulia va pe se Samoa ua. O fia o takta mau. E le se Samoa va pe o fia la la, yo le leo ngai fia la la, ngai ku Yesu fafu. That's nothing. Nothing. O le whanonoanga, o le ako kele kanka o le e a vema kai se inga mau o la vai se ori pe ale salamo. I would love to aunga i lalo so se kai inga se Samoa e alofa moni le tua. Tātou te whatau wa, tātou te vai tau mawhai. Ole kau ki ngonga ngā ole whairu mo malama. Via leli, I would love to. Amen. A whaifonga lua tulanga ngā ole tua te fia so, e ke fia sau e ulo ka lima ma ka aunga i le tua ma le loto whama ulalo tu sa malopu moni. I would love to. I would love to as well. Leo se kala ingo se loku. Amen. Tātou ngā luenga whai whakasi. Amen. Kako ki le lava kia ko sao le tua lo anga mai Samoa. Amen. Ka ke malam la le ka ua e whio lolo anga i ka ngaka e whapenga o mai lalo isi kai ka inga. Ngā ole mga o fui se la kou mea mga o e whia ka ula kou kai o ngā fui mafukanga. Ia, e le lilo i la lozole. E lafi mai lai kua le sipiringa Kam fai e manipulate ngai ka ngaka. Just by quoting some scriptures. E ke le pala fua le tua. Samoa, uso au auna, whawhengainga, kai o lo e whafonga, nge fiafi. Pe ke whafonga fo se molu mau o se sio koe kale sia, e whakakau ngipol kalame, leo se kala inga o se lotu, o le tala inga, e whatetau ia Yesu molona maliu. I would love to be part. So se ministry, ia e einai ministry se tu lo o lo ua, so swane fo ia amadia. E tō neitai fo. Via leli, ngai ministry e whaale ilonga. Ia, au au ngamal wha maulalo ilumo le tua leo se kala inga o se lupu. Hallelujah. Ia, la te tala fo ila vanoa. You are most welcome. So se Samoa, so se au aunga, so se kalesia. I would love e te tala le vanoa. O le tātou pol kalame nei, tā te whaaso ai. Susu mai. Tā tatanoa. Se mea o ngāo e manuia, wha manuia le tu i te oea, ngā mo teita.
Ngamo siau tolua le whanau tonu le tino ke riso. Au siau ngā whatau waa fo i tate soso atu ai. Si tie lunga Yesu na maliu. Si tie lunga o ia le nā. E leo kā kou soli. E leo kā kou. Amen. Alau. Hallelujah, leo se me whain kālo ka wau mai lalo kai inga lista ngata Samoa, ngata e alofa i le tua, e mana ia le maliu o Yesu. Oh, beautiful. Amen. Ai lema whai ongo kālu lalo se kai inga pe kumu, pe whai mai wa kūko whasake lei Samoa po whea lava. Sorry. E le whai ngofie, lema whai ongo kālu lalo se kai inga ya, e kumu, e puka mai se tu lau. Mai mau teimi tā lofa le tau ti ngāo tangata. Kako ke o ai lumo le tua ila na upu. Amen. Praise God. O inga whakangao kou e ka ua kou ngi apostolo. A lalo so e tupe wha le ilonga a. O whena iu iai. Whena iu iai le te inga o le ngaluenga. The moment anga declare i le kai ia. Talofa sia wauna. Praise the Lord. Talofa. Na maliu fo Yesu mo sia wauna ia ngo le makala lava. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Whanonga kāle kikia si mele ama mori aku. Ia e lenga tia ma le wha maulalo i lumo le tua. Tal tono lai e sao. Ia e whemela apostolo Paulo e sao e manongi mu. Aisia e manongi mu ngaluenga i e whai. Aisia se sele nganga i whai ai. Leo pala apostolo whema ia e leo sesi tala le lei. Awa ia i e wha atua tu valeina o tou. E ka la Yesu. Ale whaku ale intention e whai ai. O le suenga i o mea soli. Whaasala i mga ikangaka ka lo whae. O leo ngai kangaka ka mawhai e whai mo pisingisi lai ki fwele. Nanga le whiaula sa ulunga e wha manguia le tua. O le kaka manguia le kaka whai pisingisi. Really? Hallelujah. Lono winga nga le whai as fulwa i ke le manguia. Ai wha whiwhel manguia ang kafe mai lungo sa taulu. Amen. Pe pelongia i leo o tau e tangata talo whae. Ai u whai ngofia whai na pelongia. Ono lo le wha maulalo lo loto mai sa ili le po le tua. O le nganga pa ia. E le te ina le ngang pa yo le tuas tangata ya i se mese sei malia lo loto e le te inga e le ngang pa ia o le tuas tangata e fa yo se me vale kongu lua e le ko ya wa o ka ko le ngang pa ia ma fa pe fa se inga kus pa ia Amen. o le winga lo loto na le upule mai le nga ele te tau fa tu ala u lava mi tonu mi milo ave mai ya o moni ele mele sa Fefe sko ingo Paulo me se o ke fefe a pe ona fa se seina o eva ele ngacha ila na tonga fiti le vao ina nei fa pe foi ona fa le nga ina ma fa se seina o to manatu ia le tonu ia ke riso Yesu fa pe ngal fa se ngale ia che fai se o nga o me o nga le kai a fa mele mol ma wala si ia le to mi sta tu te meri fa mele mol ma Nisi foi na mafuta i mo fa so mo fa sanga ma ia o ia o fai fi runga o fai fi au ia longa fa le kong wa ia o ta so tu fa tu ia moni le jau no e lunga ai ia o ni nga lo molo si la fia e le nga kai lunga a fa pe o le fa le kong lunga e ka fe me fa le kong nga fa le kong mo oi e pa wale tali a le sala mo lunga you move out move on Mole malo, mole vi inga o le tua. E le whaola inga e le lawe inga o iskangaka. E lawe ina i tātou, ina wa tātou salamo moni matalia Yesu Keriso leo me uma. Amen. Via le li. Soswani le tua ia te oe. Soswani le tua ia i tātou uma. Ia whiolo foisia. Le kama leo ki ngā ali mai tia. Wa umanga soli maalia. Kwa le mea soli maalia kwa ngal moli mau. Ala kola kwa kai vinga so amale launga le wo anga ka fai fe au. Tatu otus baia o ina fatanga ina. Ya o te ita. Tatu fa maulalo ilu mo le tua ka ko volkus baia e le ka ua. Amen fe mela apostolo Paulo mai Timoteo se e mo kai fa malosia ku mai au kele ku ngaku se tina e wa o pe pule lana tane. Tau war fa longo. Ke lol ka manga o ska ilim fa longo mai tie se manga ya. Amen. O se au peleng ia ri sole. Ya, ia le o tatonu fa fonga le tua fa fonga foi ia le au so foi pole kale si foi se mo mau sia pele le si foi time ya. Ma ai sole fa feta ia ile tua. Ile lo fole li lo fusia foi ma wa hinga. O fa le kemi kalkala ngoi pole tua mo ke lo pole tua. Ia ke wa ngole lo fa. Amen. E ka ke lo ngonga fen ka lo mkunka li riske. Lo fa ya Yesu ya o nga. Praise God.
Na ongo sa ia la ia folo mali le langa ole mele ole uska ile se me faingofi. Ai ke lola le fu o kamanga fu mai oka. Ole vi ingo le tu e fa tele nai. Ai aki ding fa manguia le tu ki ngai fa penga. Ke le fa yakula o si e make ol fa kauva ai o ma uma sia pele. Na te vai tau ma fai fo. Au o ma ingu so mali ole uska ile upu. Oh, beautiful. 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 Wonderful. Oh. Ia le fa manguia le tu sa mo. Fa le tua. Fa fe ngai ngam fa tua. Ngamor fe au le moli malia kua. Mai le fatanga se tinaya e tau tale te tonu le kalesia mimilo kama mai se le meeting le melenga. Meeting talking about when the body of Christ get together for the glory of the Lord. Yes, le meeting foi le ole ya. Ol kako kalongonga le ole kako kalongonga po fe alu kako ka faonga ol fai ungol kosanga. Le meeting nga kalongol kusboya. O le feta lai mai o le tua, fa longol ka ngaka e alofa i le tua, fa maulalo kalia ku mau ai. Amen. Via leli, that is the meeting o ngaka longo ai. Ah, ele le meeting foi le ka koe. Ya sue po ile, ya le la sue ya le la. Na sairi po inga swing of forward ka ko komiki. Le meeting nga. O le meeting nga ka longo ai Paulo, o le feka lai mai o le tua ala na upo fa nga ina na au na fa tau wala wa fe au, a fa longo. Fa maulalo kalia. Via leli, anga leile tua ia tio, ma loa longo sai. Anga leile tua ia tio Samoa. Via leli, praise the Lord, lo yel pol kalame o na ua fa ua wina. Tala lelei, Media Network, aso ko ngai kai kasi o le fiku a makai. Ya, mo lo wa vanoa, na ua, fa aftai le tua i la vanoa te tala leli. Praise the Lord, lo mo e fui la vanoa te, feso sai, feso tai sa oto ia, I sau fa fesiri so se vai ngol kuspa ia ke fia malmla mai nga tia le fata wa tangata o lo so I fu le ngangol le tua o le so Swan City o le fa ya o City ya ese foi vala wino tatu tangata mal fa maulalo so Swan ia tatu uma via le e wa me uma Samoa e lei mali fu Yesu Kristo e wa me uma e le foi fu na upu e manu malo a ia e fa vau praise the Lord mane la van molu ilalo Molu ai lalo. Praise the Lord. Amen. Thank you, Jesus. Angale leile tua ia te ole ne fiafi. Tu mau alo fa te mai lungo I tātou uma. Ono tātou taimi. Amen. Ele ese tali ole neo langa, my dear. Mo nao Yesu ole tali. Amen. Whaia lau fuai. Ja. E kali pe amasinga. Me pe luanga I polkalame pe a pe tolu e tau so soania tu tatu matau pule e whaia si lau keri. Ma ere ngā a e le te tau. Au auna ma le loto fia. Whaia ma le oriori. Aua ma le whatau ana wina. Whaia mo le vi inga o le tua. Anga le le tua ia te oemfa manui e tusai malo nā lofa tu. No ngā tia lo tātou whatawaa. A maka o le ma ele ngā le kakau e umangi. O le leu sika I le meu whangau mai ai. Tātou tusi le kau. So soangia kua ia le roma se furu. Toi, te tala tu man fama ulalo. Se Samoa, I make foi se auna. I would love to have you on board. Ta fa so ile lo fo le tua, ile upo le tua. So se kale sia foi, ia poi lava. Fa so ile lo fo le tua. E ki kala ngoma lo peke su mai va pelanga o ke lo ku fema fea. Ia. E manguia la le fa so atu. Au te loa, e foi fuo e pe sa mo so langona fa pena. Nga ki sa ko kala I mer ko lo. Ne ia ile la ve inga ka ku se lo. Amen. E la ve ina o e ma o tanto uma. O lona sua fo Yesu. O le na fasa ta ruina o le talina o tangata soi fo uma. Lai fa ka waso mfa ki ma fa polonga foi le ma fa feu ka ringo la Israelu. O no tanto. Ya ka waso la ka waso jamo le aila e se la le menanga. O le loto ma le fa maulalo ua. Praise God. Ele ka manga le mole. O le fa maulunga, fa le longa, fa valvalea si tu loa o ke ya la. Ia leri, o le wha maulunga, wha leilonga, wha valvalea. Le a whikere kele o tātou tangata Samoa. Ia wo ai tangata lo lotu, ma tangata whai lotu, ma taitai o lotu. Ia le kamanga, kako ke le la lafi ai lumo lentua. Amen. Sorry, ma lia o tātou lotu. No one can beat the truth. You can only a case, you can only disagree, but te lei masisi am whainga pitinga le me mongi. Ia leri, anga le tua wa mai le ne fiafi. O lo sei fua le tua.
Ai oi nei te ua, o Paul Kalame le kausanga fōua e ngalo e ke oe o ngā ngei alo koe kaimi. Alfesiri. O stanga te usala mo moni ma tali Yesu lo wolanga. Amu ia oe, vi ia le li, ma lor fa malosi. Ai a whaia le, whaia se filfiringa tonu. O nei te uma masangia ia te ole fe au leo fa soa tu le ne fiafi. O nei te ole au dia tai au. Hallelujah, le ma whaia se upu ma fanga o se whai au e whaia lo maliu. O ngā lawe inga oe, pe a e maliu, louto e taimia, e te le sala mo moni matalia Yesu lo wolanga whatua tua ia te ia. E le mawhaia, e le ingi ngofuanga e uma aku ia nga e lakula i e whakarikali mai spese whare whakari pasi e kakalo aku ia au nga koe whamamale le o nga e aluila ia. Awa o nga nā lotu. A kakuol kuspa ia, there is no such teaching like that. E o fwele melon mole, ole a. Ole sui papatisonga. Ia, o nga lotu mena. There is no such teaching. I lalo le lofa tu noa e ola le tangata. Yesu le tali. Wa nao Yesu ke riso na faa sa tauru ine. Leifu si alofa e sidi atu. Na ilo le alofa lava uia lea. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Father. Tu maulevi ngo le tua. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Father. Loma tua mo le atu whaftai. Hallelujah. Whaftai te le atama. Mai a fo il Paul Kalame le ne fiafi. Hallelujah. Fo ia le vi inga lawa fiau. Praise God. O le ume uma. Amen. O le tua moni e to tasi lawa fiau. O le na mo ia lofa mai. Hallelujah. I ule Paul Kalame ne fiafi. Si ti atu yo a lofa tamanga lua nganga pa ia. E te fiso soani ma fa matala loto ma fa pupula I mata. O sio mata watunu o ele malamanama. O na oe a Yesu ke riso na whaasa te roina le tali o mea uma. Ma so se te ngata soifua. Ma tu te whaatua tua tama. O le mea le ma whaia te ngata. E le ia ma se mea whainga tai laua fio. Amen. Whaafilo ise mana o ngata ma. Tu sa mala upu whaamalia se ngā lala. Whaasa loto se loto ma whatia. Si tia ni avenga. Lau sia ni amu e tu sa mala upu le nea fiafi. Le mana o lo suafa Yesu. Le mana o lo toto. So se mai o e lavo le fo mai o fo mai. Ai nisi tama na yo matu, tina matu tua fo tama, o fa tau toli al fal mai se tasi. O se tasi fo tina matu o lo o fa ta pena fo tama se tūlanga, se tau tonga tama. Lo matu o tua. O lo so fu o e matu te. Oli ma wau nai. Lo I tau e lo matu o la fatu tua. O wala fatu tua matu te o una masava valia ele o le tino mai o mea. Matu fa fita yatu. O lo matu o moutinoa. E te letu la fo ina lau whanau. O lo fai whalo loa whaman mole tama. An leiso matu watunu pele o Samoa, I ona taitai, lau whala tanga I saunia whaman mole manua maua le havanoa. O matu ainga le tino ni wo ni masani. Lau whala tanga whaman mole. Le aima se tasi lava tia lo to sape hao mai. Ai manu lava o tu wavanolo wa lofa tu noa. Mantua tamale pulenga le le tio, le au no foi lo tiu te male ainga. O au alofa e whalo loa tama. E uso maltapu inga, so se Samoa mantua ni Paul Kalame le te talo. Le whangalo ina tama, le tino lau tele, lau e kalesia, so se ngangana, so se lanu e u salamo moni ma whaatua tua ia te o Yesu. E tapu i le nganga e whaavaila upu moni. O au alofa e whalo loa le whangalo ina lo nua Israel. O au alofa e misola upu e whatanu e tusai ma lo taimi. O maola whatau wa tama le whanau foi. O matu batua. Au noa lava malaua fio. E leia se mea mātou te mawhai ole. A wai o e male vi ia o i lea au nanga misio mātou o langa. Malia ato toi o mātou loto i ato e vi ia o e. Tu mau i ato ole vi inga. Pale laua fio le mamalu. Ole vi inga. Nei maso ume o lava i le whavavau. E ala ia Yesu te talo al whaftei tele. Praise you Lord. Amen and amen in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise you, Lord. Thank you, Jesus.
Maria Lea Longa Sisters Abelo Wola Iao Ngā Pamaya Tuai Tanto Proclame Man Manolo Pumoni Penena Pastor Titi Salpea Man Patua Ya Tania Bea Sofola Samo Mor Se Fulu La Amatal Proclame Neo Le So Por Pone Na Amatal Se Ile Balu Ia Suia Po Ile La Samo Mo Pau Le La Tai Mori Pa Maroma Pa Tai Ilana o na man fatua man no falo po tia man mia tami tu mai le wa balum la bidute wa te ai le tu laiva tau tu are radio Samoa so lima I va toro a mo mana to mano li lauta po inga Samoa sa uni po mano longa le nei po ia ia file mu mana le le sa uni mano longa le nei po pa mia le tua lewa tapen mai le sunga to ina ia to ala po wina pa no ma sunga to ina ia pulu pena tato por clame toi faolola leo ia lofa se mai lofa Ia e toi o wharofa fōi ma toi whātaro whātu le tātou por kalami ni foi a fiafi wa whaingoa ina ia toi whaolola le hua ia lofa. O mātu nisi por kalami o le nei foi a fiafi sa whianga i foi ma nisi o ana au auna ia ma a inga ia e whaftai newa ia i por kalami whaeu o le nei foi a fiafi a vele o leo whai ma fongo de fai launga le nei foi a fiafi le songa de toi ina ya to ala fa foina fa fonu yo ia foi le la mai se upu mai da fionga le tu e sanga fa a loto tele i pe ta to ni nei foi o langa o fainga talo to soifua ma o la ai te tonu foi nei asa sa o ma vai atu sa tau maua ni sa unenga fia ma le manuia ia ala le upo fola ana au no ilungo fata te tasi ni nei sa le ngata fo I lea o le sunga na matua ia taito ia e tonu sa maua fatasi e la toni sa unenga manuia ia le nei fo I watoi fia ngai ma le por kalame o le nei a fiafi fata lo fatuai le tatou tai o nei por kalame le sunga ia taito ia ile anga le leo le atua mo ia maua pea lona soifua lau le le tino ia e sili le anganga ia wa lava nei por kalame ta ua mo tangata sa mo umoro maua le nei por kalame le nei fiafi wa whaingoina ia toi whaola ola le urua ia lofa tau nei whaamunu ia le atua mo I tātou ia tātou tofu maua ni whaamunianga ine nei fo ia fiafi puno mai lo wao ia lau tai nei tātou le talo mātou whātei tele lawa ta mai lo wang le lei I lau pui puinga ma lau tau singa I o tangata whenga ei fo I masau ninga le nei aso ia vi ia ma whaafetaia o e ta mā I lo wanga le lei I lau tau singa I lo mātou wola o mātou maua le mālosi e whaatino ai tiute na e au maia I mātou le nei o langa lo o mātou no nofo maola ai. Por kalame muli mule le nei a fiafi tu inatu taita inga lo nganga pa ia wha mole mole mafuta mai oe ia mata ai le manuia wha i manuia fo ia tu lava le vi inga ia te oe talu wha apitoa lau auna lea la fia ngai ma por kalame wha arua ina e lau fio o ia e ala linga ngana e wha nau le itu aso ina ia tofu maua e tangata le pa ia o lo finangalo e ala I lau fionga wha manuia fo I le mātou wha ngolongo ma e o lo wha fonga mai so se me o lo mau mai le nei por kalame tofu maua I tātou wha munianga le nei fiafi wha manuia wha pitoa le insinia po le fet a le fionga ia taito
e le whaingo le nei por kalame ia wa ana le se anoa mai ia ele maua le tā ua ono le whaingo o masini o lo mātou whia ngai ai mo por kalame o le nei a fiafi ia sanga vi ia i pea o e ta mawha a mole mole talia le mātou te tano whaaftairo whaafonga mai ono Yesu. Amen. Lava ma lo tātou nau tātou te fia inu pēa I le vaipuna o le ola ala I fionga pa ia le tua. E wha mai u leo maane nei o le ni o whaipese o Yesu lo tātou ta iala. Ia toi vivi ia le tua mwhaamnuina lo nanga leima lo nā lofa. Ia e sili le mafutanga ma le ainga tua le tamā ma le alo ma le ngangasa. Yo mafutaina pēa ia lo walala I lo maota. Sa auni fo I malo longo le nia fiafi. E me se fo o nisi o tūri manu le laulangi o mai mua mai aita ma whanau o sa mua. Tau langa tāpua I punonga mai ka le sia. Siunga I tama whaasau le langi whalitua no whaato e ka le sia. Ia e ale au soi fua mātutua o e fia. E mafuta mai nei au onanga. Ia vi ia le atua taritonu. O lo laina tusa manu ia tusa I tātou. I le alofa le mawai. Ma le alofa whelaunan wa I o lo tātou matai siri o I le langi. Ma nato le a tātou fōlau loa le tātou mata upu o le momope te rue whale sa tātou. O mai ai fwoi se whaalumanga whaaleanganga me le nawa yaso. Ia o leole a tātou talanoina I a le momope te rue lima. O lona whai upu a mata e whaangata ma le whai upu sifuru ma le tasi. Momope te rue lima o lona whai upu a mata e whaangata ma le whai upu sifuru ma le tasi. Te tono le umana whaia le lotu e tā pāri fina ngalo lofa o le atua e ala le whitala iane, whitala ifu, pa I atu ma le pa I mai o le anganga pa I o lo tātou fiso sani sirisili o le tātou whaia onga sirisili e manino ila o tau whaafongafonga I a fionga pa I a le atua. Ia usi mai lau whaafongafonga sa moa me se wheo paanga toi whaalola lulua I alofa mo le whaita wina o le fionga pa I a le atua. O te ai o iatu I toi ina o iate o tau. O au foi o le toi ina, ma le mori mau I tinga o ke viso, ma le ua tofu sia whaatasi I le manuia o le a whaalia mai. Ia o tau leo leo I lafu maa moe le atua o iate o tau, ia tausi I ai ma le loto, a o le o au
Ai le o le whaatawana wina. Awa fo ina i whaia ma le fia whai o loa. A o le loto fia fia. Awa fo ina i whapei o e whao malo i le tofi o le atua. Ia whai o tau ma whaawao i le lafu mā moi. Pe a whaani mai fo i le leo leo mā moi sili sili. E maua e o tau le pale pupula. E le ma mai lava. Ia whapea o tau tau le lea. Ia usiustai i toi ina. Ia usiustai o tau malava o le tasi. Ia o ofu i le loto maulalo. A wai te e atu le atua i e wha maurulunga. Ai fo ina mai le alofa tu noa i e wha maulalo. O le mele ia wha maua lalo ai o tau i lalo o le au maa losi o le atua. Ina ia wha maua lunga ina o tau e ia i ona po e te tau ai. Ia tu ina atu ia te ia mea uma tau te popole ai. A wao lo manatu mai o ia te o tau. Ia o tau wha au tauta. Ia o tau mātala. Nā leo o whai o tau mō na fili. O le ti a polo lea. O lo whearua rua i o ia e pei o se leo na tangi. Sa ili se tasi aina e ia. Ia o tau te e atu ia te ia. Ma ia mausali o tau le wha tua. Na ua o tau i loa. O lo tau wha ato ina ia lava mea ti ngā. I lo o tau au uso o i le lalolangi. A lea tua e ona lea lofa tu no malava. O leo vala au ina i tātou ia i watu i lona manuia e whaavavau o ia ke riso Yesu. Pe ati ngā ina o tau ina yaso. Ia wha ato to ina o tau e ia lava. Ia wha tu mawina, ia wha malosia, ma ia wha vaina o tau. Ia te ere vi inga ma le malosi e whaavavau lava. Amen. Ia leli. Ia, tonu e leto e tau whaamatala ina. Le taimi lea ua sau noa aile. Apostolo Petelu o le tangata ua ulu a fionga pa ia le atua pe whiona avatu. Le taimi lava o le valaunga o Petelu malona uso anterea. Ia sa le isuafa o ia Petelu sa whaingoa Yesu o io Simona. Pe tai ia ina ua aveo le tangata ua suia mailona ingoa Simona ia Petelu. Ia le whiona whaasuafa ina e Yesu. Ia o io kefa. Lona winga o se whamanu ianga e pei o tō whinga whao na pōnei mea sina a inga tūlou se whamatalanga Yesu a whamatai. Ia e iai ia whamanu ianga i le tau lea uafu le tau tua vai. Ia ona ami leo le ainga poto ma le tu ua ma le sao le ainga. Ia e whape nā ona to tofi ni e fitau i le lei. Ia masuafa o mea sina a inga. E tai whape nā se la ngona i le taimi lena suia mai ai wa o Petelu. Ia e pia na maua se whamtalanga. Ia le lava e o ai poponga o Yesu. Ia o loo o la whaafiti lava ma whaafodinga lava lo na tali tonu au ona i le tua. Pe tai o le taimi la lewa tala noa i Petelu ia na tusia. O lewa tala noa le tangata o iai le whaunga wa o ina mai le olanga a whaalotolotolua ma le olanga masalo i le aonga. Ia alo latu te itai o Yesu. Lela wa au maia fo ise. Whamalo singa Petelu mo oe le atali i ma le fine o le atua. Le wo Yesu le neitu la fiafi o pa anga foi. A le nei porkalame. Ia tauna ia o ngā foi le tātou savalinga. Ai meselo foi. Ia ele ngata na mātou fola ma whaeloa a ia sili. O nā tangia foi o mātou o langa. A fionga pa ia le atua. Whamaile whato muanga o le mata upule lima. Ia whangaina le lafu mā moe. Ia mātaala, ia te atu i le ti Apollo. Ia whangaina le lafu mā moe, ia mātaala, ia te atu i le ti Apollo. O le mata upue whaale na tātou talano i le vai aso lentuna e tu nei, o apa inga ese a tā ua ia te au whai upule sumane tasi, o le mata upule o le mompete lue whape o na tātou talano ina fo le lava i aso, me whamatalanga. Ale nganga o le atua na whailo atu ia Petelu. Ile au whaafonga ma e na fie ia fionga pa ia le atua le whaipusuma le tasi le momo Petelu e wha. Ma ia tautala se tasi. Ia tautala e tusa ma fionga a le atua.
au na foi fa mai ia au na ia tusa ma le malosi wo fo ina atu ele atua ia te oe ma uma i tātou uma ese le tāua o le ala e pe ese fo le ma ai o saunoanga tulo se fa mtalanga o le wasunu i sa o ai i fina ngalo ma loto le au whaalongolongo awa o le isi taimi e toi mo mori ele fe au ina ia awane i fe alo fai ma ia awane i fa atumu lima le alofa i le lafu mamoe mana tua foi fa mal fa mtalanga le almo pe telue lua no fai upu iva ma fai upu se furu a o to o le tupu langa ua filifilia o tou, o tupu maosi tau langa o le nu, pa ia ma le nu na whaatawina mai, ina ia o tou ta uatu o na lilei, mai na ia wala au ia te o tou na i le pouli uri o na lama e matua o foi, o e na le fai manu o na mua, a o na pone ua fai manu o le atua, o e sa le alofa ina, a o lea ua alofa ina lava, o le ata na i tātou o tangatonu ese, ua alofa ina i tātou, talu le whaalava au, talu le masaa ma le masohe, ia o le tino pa ia o le alopele o le atua lava, le ana fio mai e liu le tangata, ona o lona finangalo, ia maola ngalo i tātou, i lona lava alopele i toa tasi. O le amatanga la o saunoanga Peteru, ama Iosefe au whaaloto tele e toe lapalapa ta ia i foi ma toe pa ia tuai ile pa ia ma le mamalu o Samoa ma whaifu na langona ina le tātou wha manatu mai le afionga pa ia le atua ni nitu la fiafi ma le whai upu mua o te ai o iatu i toi ina o iate o tou o au foi o le toi ina ma le mori mau i tinga o ke viso ma le ua tofu sia whaatasi ile manuia o le a whaalia mai o le ua toi mo mori mai e Peteru le taimi o tinga o ke viso e ui lava i lona whaafiti wana paule o le tangata e le i o i le taimi le ai whaafiti ai a ua lau e Yesu o na tongi ia tangata leo Peteru pe ona whai atu Yesu Peteru a e le i vivini whaatoru moa i le pole ne te whai atu ia te oea te whaafiti mai a tea nase se o le taimi a i le taimi na saunoa Yesu ma tupu leanga o le atua e ala i lona arupeli fa mai o le atua i totonu o le atali o ia fo e ia i le tama ia le mawhai ona tu ua fo e le tama lona atali e le mawhai fo i ona tu ua uno ina e le atali lona tama e whaalango lava Yesu i le pule mai lona tama e whaatino ila na misiona e pio na au maumata a se i lungo le nei fonga ele le la matua fa ali manino lava le apostolo fa mai o ia o le toi ina o le foi tala no i toi ina o le ekalesia ina ia la to moli mau fa tasi i ti ngau ke viso malea fa mai lo le mal fa un o fai mua male o to fusia fa tasi i le manuia o le a fa alia mai fa ali fa manatu ti ngau ke viso o mavai fa atasi ai male manuia le ia ele I fa alia mai le ana na manuia o le aso le male tae ao le manu malo e fio mai ai lo tato ali fa ola ma na ia fautuanga o la pata inga foi ma se fe au momoli e o yo tato loto le nitu la fiafi ia fo le tanto nunga o le na fo le fita tunga ma sunga pa ola au fainga luenga le tu vai ola au fainga luenga tu tofi le tu I fata faita ulanga le malama o mo o lo lato fo I le fe au momoli ia fa pena ona I loe tangata na o le atua na o lo na alo na o le anganga pa ia e mawhai ai o e maa mai tato uma se mea fa mai fai upo e lua ia o tou leo I le lafu maa moi a le atua o iate o tou ia tausi iai ma le loto ai le o le whaatau ana wina awa fo I ne I whaia ma le fia whai o loa a le loto fia le ua matu ato e wha manatu lava le apostolo to I ina va ai loto tiute va ai loto vala awina va ai loto tai ao a fua ilea le lafu maa moi e ua fo ne ngalo iate oe e le tau tulia ini to ina po ni whawhenga inga tu lo se whamtalanga ai o lau lafu maa moe mua I tausi lava o ele ta mamari tina ma ai le lafu maa moe le tua nana avatu e te lua tausia ia au lewa whamanatu mai foi mai tātou ia o tau leo I le lafu maa moe a le atua o iate o tau ia tausi iai ma le loto ai le o le whaatau anawina awa foi ne I whaia ma le fia whai o loa a o le loto fia o upuia a mata isau noanga le apostolo fai upe lua leo
ma ia tausi le lafu mamoe. Ona sawaile ma le fautuanga ma losi lava le fai unga le fai upe lua. Awane i fai ale ngā ruenga le atua male fia fai o loa. Awa fo ina i fai ale ngā ruenga le atua e sa ili eile ta mau a inga e mawai. Aole, fita tunga lava ma le fai au momoli a le vasenga o toi ina le avatu e paulo. Leo, ma tausi le lafu mamoe le anga e wha masino ina i ta tau e le atua. Ma le fai upe tonu. Awa fo ina i wha pei o e wha malo i le tofi o le atua. Ia fai o tau ma wha o i le lafu mamoe. Pe fōlinga o le Miss Sprint mai le upu le pe fōlinga o le upu sao e tau nei o le whao malo. O le whamai upu e tonu. Awa fo ina i wha pei o e wha malo i le tofi o le atua. Ia fai o tau ma wha o i le lafu mamoe. Ia o le mele le ua tupu nei. Fo ita te popole ai fo ita ita nei te ua ta whaoa le no whaari o le atua. Pau lavala ta ita vaenga o le wha ailoa. O le longo pe foi ona fita tunga le au whaingaruanga tutofi i le aso sa, ma le aso sa, i o tātou taulanga pa ia foi a fiafi matai au e pe ona sori muri a au mai foi ia i lea o ina mai no fuanga o tātou whasino manga i sa mona lua na tātou tupunga ma feola mai ai lea lava la tātou te muri tai lava ia o onga na mai le mativa i whalea folau tutulu ai sa i ai le matatau, sa i ai le vi inga, sa i ai le pa i o le atua, au ane yaso. Te le fale pālangi, ta i fia fale pālangi, tātou nofo anga mautu, au le ise vi inga ia fiafi, eise a. Wa te le na whai TV, wa te le na whai ta alonga o tāpua inga ua matua tuu ato i ele malosi, tātou wa ai newa i taimi e le whita ngisi nisi in tāpua inga. Au whita ngisi de, toa te le au mai mopo le au spectators, Fita ngisi ta longa faleanga me to tino no la le nau ia ola mo wa tu pe tamata alo ai fa ina ile si so mang ai se a ona inisi a fita ngisi ma fa pe atu I fa fe ngai ngolo mana va ina lo pole tu ile aso sa ma le aso sa o aso fo ile va yaso fa pe atu se fa mo le mane to fa umi tato la o le matu te fie lo lot e se a ona tu pule na va inga o le fa manatu na le matua fa I loa mai le apostolo pe ona fai mai le fai upu le fa pe a fa ali mai fo I le leo ma mo sili e maua e o tou le pale pupula e le ma mai lava le tala noa e le ngata o le tape nanga I le ola I le tino le nei ai o le currency fo ina o lau tape nanga I le ola I le tino nei fa le nganga mo le pale pupula lea pe a fa ali mai lo tatou matai sidi e ala I lona lava alo pele o ia o le mamoe po o le leo mamoe sidi na manu malo I le tunga maumu le oti na manu malo I le mata ngao fao I le mata ngao le pale tui I le mata ngao le tau I le mata ngao le upu na tu sia ma tu ifo I lungolo na au o le tupu le nei o tangata I utaia e ui lava na whamai tangata I api la to le ai ave ese le na upu e tusi ai whamai ua whai mai o ia o le tupu o tangata I utaia whamai lo le tala pi lato o le mea ua tusia lava e le ma whai au na whaalua fesasi whaamata o le anisi te me sui e ia tātou whai unga ini leo o e awala mai o talane o le ale u leo e te tātou le u leo mai le anganga pa ia le mea tonu manui ai a inga manui ai whanau manui ai fo le numa le ekalesia a tātou la ngona loa la le u leo whaasala ese fo ilea e ono sui e le mele leo o muna mai e le tua e fiwa e tau fofoe e toi whaasanga mai lava le u ia te a uma o e sui ia le whai unga pe a whai tātou te le u ia lea le fisosoani o le anganga pa ia matalia. Whamari whai upo e lima, ia whaapea o tau tau le lea, ia usu istai toi ina, ia usu istai o tau umalava o le tasi, ia o ofu o tau le loto maulalo, aua e te atu le atua I e wha maulunga, ai fua ina mai le alofa tūnoa I e wha maulalalo, o le whi au le ua momori e paulo ua mae aleva, ia le vaenga moto ina, o e tausia le lafu mamoe, au le ua o ifo I le au tautua, po o e au nei to tono le tu tino le ngalu nga pele le tua le ua avele fe au fa nguma fe au fa malosi tau le lea fa mai ia fa pea o tau le lea ia usi stai to ina ia usi stai o to u malava o le tasi ia o ofu o to le loto mawalalo ma nei o le mele wo ia le launga al apostolo o Petelu
o ofu i le loto mawalalo. E le aise tino le loto mawalalo se tu lo fa fonga. Au lewa au mai e paulo le ngana lea e fa malo sia ia o ofu le loto mawalalo e fai o se vaenga o se nauna uhali mai. O le fo au mai e paulo le upulo le o ofu le loto mawalalo o se soave ape e fa matalaina le finangalo le atua na pauale o le la e tatou te sao tua i le langi. Pe i fo o le udua i fa amu ia Yesu i amu ia iwa ia le mata upe lima le tuisio mataio e a mata lava amu ia e loto mawalalo a wae o la tou le malo le langi. Pa anga le toi fa ola ola le udua i alofa a inga mawo pele ma nai matua so i fua matutua o lo fie mai moa mataputapoa i mai e le to a tele tangata e fai mo la tou le langi pe a fai e au noa mani tangata e tumu le loto mawalalo. Le ala umatua mo mori fo i tau le lea va ailo tau tiute o le tau tua matavela o le mahalosi o a inga manu mai ka le sia le whaarupenga o au manga ia matamaitai fo i lo la tau fo i matawhai oi a o le ua au maia ne nei wha maro singa i sele mana ia ia wha peo le te wha fonga mai o le tau lea tau tua a inga sa moa po fea lava po New Zealand nei a wane ngalo ta ualo tau whaarupenga. Fa mai ia o ofu o tau, le ngata i tau lele, au tātou umafoi, e ilongo fiale kerisiano pe o upu, na feta lai a Yesu e loa le la au iona fua. E le mafaifo e le la au leanga na fua mai fua lelei, e le mafaifo e le la au lelei, o na fua mai i le fua leanga. E loa le la au iona fua. Au le mana onga lewa momori e petelu, in loto le au tautua po tau lelea. Tautua na ia usi tai o tau tai. Ia usi tai ma whaalongo i toi ina. Ia usi tai ma ia o ofu i le loto mawalalo. E sele mata ngō fie. Lono winga e tumu le langi tangata loto mawalalo. Lono winga o loa lava nei so a whai tau e tau mai ati i tātou. A whai fo i e mawalunga lo loto. Mauti noa e le. Ne e seanga vao au e le karentia au. Mo le langi ma le ola e whaavavau. Pa marifai upo e ono, o le mea lea, e wha mau lalo ai o tau i lalo o le au malosi o le atua. Ina ia wha mau aluanga ina o tau e ia i ona po e tatau ai. O lea e au maia le lapta inga ele apostolo Petelu mo le taimile nei. Lea la ua ave i le au wha fonga ma le au wha longo le ua umato i ina ua mae atau le a leu lau mo moli loa i le au wha fonga. Po le e wha potpotonga o tangata ia e la unga. Ma le fefe ia le apostolo Petelu wa tale taimi le o soifua matua foi ma wa wina fa tumuina Petelu i le nganga ma le tumu ato to mai le tua o le mele ia fa mau lalo ai o to i lalo le au ma losi o le tua ina ia fa mau lunga ina o to e ia iona po e te tawai ta ua la le fe au momori mo ta to le ne fiafi e te le sauni te to fa sa uni fo ia la usu i faiva matiu te masani o le vai aso fou le malama tae au pe afina ngano le atua e mori so i fua i ailo so i fua maua ma se ola tae au au ane ngalo fa maua lalo i lalo ifo a au malosi a au matautia o le paua ma le pule o le atua fa mai o le na te fa maua lunga ina le tangata e au na ma le loto fa maoni ma le loto fa maua lalo i lalo ifo a au le atua. Fa marifa i poe fitu. Ia tu ina atu ia te ia mea umatou te popole ai. Walo manatu mai o ia te o tou. A fai o nai te so i fua ai se o langa popole. E leo se lu i tau lembo se toi fangu le ilo fina ngalo ni nea fiafi. Tasi leo mea na matua. Fa maa losi atua i Yesu. Ile mata i ono alo na fai upo e losu marifitu. O aise e tasi ma fai ona i faa umilo na soifua ise ku pita e tasi. Ona ole leanga mani. Mata uti ole mele ole popoli. Ua toa fienta ngata ua whano le soifua ona ole popoli. Nisi ua fafangu atu e faile le maruta e au pe faile. To ona i ole afiafi ua le mfai ona ala mai. Ona lea ua matu ua pupuni e le popole le oli ma le fie le loto. Ma le malama ma poni sai. Ma te ia lea ua moe atu e au noa ma se toi ala mai. Le ua toi whaangua la tātou o le au kerisiano ma le au whaatuatua le apostolo o Petelu le netu la fiafi. Ia tu ina atu ia te ia mea uma tau te popore au au lo manatu mai
o ia ia te o tau. A tō mā natu le alanga le ori oli, lea na maua le o ngātu tono le neiva yaso, i le mau mo moli a tai o lo tātou o tunuu, ia ai mese fo le so whaatasi, sunga i whawhenga e kalesia i Aotearoa nei, a le ua tō le tari. Sa tu i tau sanga i fia, le ua tō le tari, tasi iwa rua whaari, tasi iwa wha iwa, o se wha manuianga. Vi ia le atua, le ai ase mea whaingatai le atua, pe o la. Ale fo mai o Luka na mo mofa i poe toru sumare fitu. For nothing is impossible with God. O wai le ise mea le mawhaia le atua. Le la ua toe au mai ale. Wha matala leo te tele i o tō finangalo mo tātou loto mai le apostolo. Ia tuu ina atu ia te ia mea umatou te popole ai awa alo manatu mai o ia te oe maa umatatou uma. Whai o nai te popole se ngase whamaiwa. Mo e fiu te sa iri fofo. Whai o nai te popole wa le mawhai ona totongi pili ona botele ai tālafu. Tangi lo watua. Whai wa venga le atua. O le atua whaafonga talo. O le atua fo i malia i o tātou mana onga i mea le leisi sidi mea le uma. Whai o nai wa tele le tātā vale o lo fatu. Tātou o tangata. Tātou o tangata le tātou te ola ni nila lulangi. A tātou maua ke viso wa lava lea. Lava lea tātou te ola fia ai. Fa male fa mtalanga fai upe valu i o tou fa auta i o tou matala no le wa fai o tou mona fili o le ti apolo lea o lo fero wa o ia pe o se leo na tangi o sa ili se tasi e aina ia tou fa auta la i le fa manatu le wa o mai e le o toi sa vali e pe o se manu totolo se i tu lo lau fa fonga maua sa moa le wa au mai lava le apostolo Petelu le tupo manu vai fa mai fa atusa i ai mai lei ma le saua satani to te sila fia ua lotu fo i satani tono tapo inga ua mafuta fo i satani i to tono maftanga le leio a inga le asa fa mauninga sa moa i lau fa fonga ale taimi o le tali suanga whamare whamtalanga ona tu ule satani i le loto iuta na te whaalata ia Yesu. O wane ngalo ia te opete te tono ale maru. E iai fu i satani pe au na lea. Pe au na le mawala lalo tātou loto. Pe au na le usi stai ma le whaalongo i o tātou taitai. Pe au na tātou le ava ma avea tāpua inga tau lava na whaatau nu. Ala eta talo le tofi filifilia le suri o le atua. Ala e lava e fai TikTok te tono le maruma mata i telefoni. No wha ailo atu le fe au fai na momori e Paulo ia Efeso, Makalatia. Mai au nei fasi se ina o tau e leu langia le atua. O lo tātou oi lumo le atua i tāpo inga pa ia o tau langa fiafi matai au ma ou taimi ava noa e te sa ili ai le atua. O le atua pa ia le te tala no iai. O le atua e ana o e maa. O le atua na fai ai tātou. Le alama tua mo mori mai fa mai Petelu. I o tau whautauta, i o tau mātaala, ona o le o lo o fai, o tau mauna whiri. Pa angari nei por kalame sa moa o mawhaiuna la ngona marifa tau waa, o le nei au unanga, ele o oe se ua satani. Ale fa maila apostolo Petelu, ona o le o lo o fai, o tau mauna whiri, o ailea, o satani fa mai ua fealu aluai o ia e pei, o se leo na tangi sa ili se tasi na te sa ia, sa ili se tasi na te fasiotia, sa ili se tasi na te fa umatia maaina. E lua lava teimi e tā ua le upu leo le leona i titono le afionga pa ia le atua. Fa atusa Yesu o ia o le tu a inga maa losi o yuta ua manu maa lo le leona ta aloa o le tu a inga o yuta. A o lea toi tā ua i satani ua fa atusa i le leona fi ai. E ala ona tangi le leonga i le vau. Ua fia ai. A fai o na ua e langona ina o lau lava ua na ua sa uni e pingi oe. Ia tātou whautauta au ala nai ui mai ai. Si au a wo e toi a whaina ai, si au lava fonga. Tā ua nei wha manatu mo tātou. Wha marifai upule iwa i o tau te te atu i a te ia, ma ia mausali o tau le wha atua. Ina ua o tau i loa, o lo o tau wha ato ina i a lava mea ti ngā, i lo o tau au uso o i le lalolangi. Le ale au penga. E le mawhaiuna turi e se lo paua ma lo malosi. I le malosi wha le tino e mawae mai uma. Au le mea lea manatu e Petelu i ate o ele kerisiano. O lo nau lea ma le loto mawalalo. Wha auru fale le atua o le au tau. O le manu malo e ala i dea ngangapa ia. O na mawhai leo na tātou te te e matuli atu i satani. Ma lona mae e tau mawhai
e sa tia lo soifua au auna, lo tangata o ngā mo le ngā ruenga le atua. Whamare whai upoi, e se furua o tātou lata, la tātou tau whai unga o le tātou wha soa. A o le atua e ona le alofa tunoa umalava. O le na wala awina i tātou ia hi uatu i lona manuia e whaavavau o ia ke riso Yesu o kale mānaia. O le ua au maia i nati ma whaarumanga le lei, ele apostolo o Petelu e hi uiai le tau sinionga ma le tau fitulinga le au kerisiano. Whamaia, a o le atua e ona le alofa tunoa umalava. O le na wala awina i tātou ia hi uatu i lona manuia e whaavavau o ia ke riso Yesu manatua lava ni so o nga ale au fai evangelia fa mai fetala nga Yesu o atu ia o tou i fafo le meu ia le tau fitang ia we le afine sa unia mo le ti Apollo mana au woe sa mo e pele le loto i tafai fio le laulang o au maumano pia iai ele i faia le afi e faavavau ma le te yo e faavavau mo le tangata na maliu a Yesu o oe mau o le i oi fofonga o le atua e pele oe le anga na maliu a Yesu fa mai le fa mai e ina o fai upuna se furu pe atinga ina o tou ina yasu ia fa atoto ina o tou e ia lava ia fa tu mawina ia fa malosia ma ia fa avai ina o tou tolu a upumana na ia na fa atini mai ai ia le fai upule na se furu pe ati nga ina o tou ina yaso ia fa atoto ina o tou tasi e ia lava ile e ia lava ia fa atu mawina lua ia fa malosia ma ia fa avaina e fa lava fa alumanga a noa yo au mai ele tua mo oele kerisiano le ai te langona le fa malosinga Petelu pe ati nga ina o tou ina yaso lono winga o leo wha manatu mai e Petelu o ti ngā o le ola ofo ina atu i le tua na o sina taimi only a short term but o manuia mai le tua everlasting o manuia e whaavavau a o lea wha manatu mai wha mai Petelu o ti ngā na o sina taimi titi lava ai o manuia la e au mai ai la upu e wha e le ngata e wha ato toa ina ai o tou e ia e wha atu mawina ai o tou e ia, e wha malo si ai o tou e ia, ma wha avae ina ai o tou e ai, e le atua o kale mana nei o nei upu. Wha mai lo le ma le wha mtalanga i le whai upu muni muni, ia te ia le vi inga ma le malosi e wha vavau lava. Amene. O le ala toi wha manatu mai o le pe o se tatalo le au mai e Petelu. O mea umalava e a mata ele atua e ale lo tato wole atu wa lo malosi ma lo malosi e uvale e lo tato malosi a o lefa marifa matalanga ala apostolo Petelu ele fai upa suma tasi ia te ia le vi inga ma le malosi e whaavavau lava amene ele ngata o ame umatato te faia ia a mata i lona vi inga ia iu i le malosi e whaavavau o le atua na vatu ia te oema wai ave e sea lo le mana vaola le atua na ia te oema umalo fo le service le atua na au mai ai o i lunga le nefunga ele o wani ngalo pe fa manatu fo ia Paulo ia Efeso fa au ngā te tau aso le olanga manu o maua le avanoa ai fa mai fo le poto Solomona le fai la unga na iwa fai upuse furu o mea umaua e manatu mo o manatu e fai e o lima fa mai fai ma le malosi wa ele aise ma fau ele aise ngaruenga ele aise poto ele aise iloa ile tunga maule tatu te fa sanga ile aso ma le aso yoe le fa na upele le tua fa mai le fa matalanga le fai upe fitu le fa malosi mo tato pe a fai wa tau pu mo ma ua va api de ma lama le tua i lo fa tua fa mai ya to tu ina atu ile tua me uma to te popole ai a wao manatu mai o ia te tato o la aveila pole tua e ava noa le tua i aso le vai aso se koni ai peitai tato fato a tangia i le tua pe a tua uru fia le ao le mea mai pe a whaalongo atua tau le tumua i le tinga sa ili loi fo mai ai muri fo i whaalongo atu lo tau fito i le soifua
to a aisi lo le tu la va no le tu mai o to ina atu ia te ia mea uma tātou te popole ai wa o lo manatu mai o ia mo o e moa fa mai a mate le vi inga a ia I u le malosi a wa e fa vau le malosi ma le vi inga mai le tua ia tauna ia le anga le leo le tua ia I le sauni atu foi I malo longa le nei fiafi ia mai se foi le alo fai vai fe au le malama lama o mua tai au fi tai tunga le ufa fo ma le ufale nai fa nau foi fa mai na suenga nisi foi o fa nau wa saungi la nga tong ia le lava le tu lango le amo le ta o le trophy on me e uma ta ua le I u le o la wa onga maua saunga ruenga so ani lo ta mama lo tina wa taunga ta lava ni usila e ai se me fenga ta o lo tatou au na manga rue fa tasi pe fa maro singa le apostolo ave to ina ave ma I taule lea ave fo ile au fa fonga na ia usi tai ma ia va ailo tulanga va ailo vala awina va ayo tatou wanga va ai tatou me alofa mataleni ia to I u matu I lona vi inga e fa vau to e fa ola le udua e alofa tatou fa I le taro lo matou tamai o le langi fa afetai mo tangata fa afetai mo le nei au nanga fe ngai foi malau o na ia taito le fai ngo fie le sautia me se foi yo le fe ngai ai ma sau ningo le malama ai to tiri alu mai foi o ane fai vai le fa tova le momolina pe o la o fionga I tuli manu mata fa fia ye o lo na mati ma fia fein mo fia ai fa le nganga I la upu mai leo se tala ingo se lotu a lo matu tau me le leina fai a Yesu I lona o so o maena lato loa matalia la upu moni matou te talo le ase upu a lapita mai lau fa fonga fa mangalo lo matou le atoa o matou te talo o matou a inga ta fa fio le la langi me sa mona lua o matou fa sino manga o matou tofi mai la o fio o aini tamani tina o lava ina fa nau o la we mafitangi se aina o no mafitanga o te tala le oti ia lo mafana fana nisi fo lo iai le taulio le fala le aplusio to fanga ma le fala o tinga onga ma le soi fu ta wa fiafi o le olanga matua wa ulia ta mama tina ma to te talo lango malula o fio I maftianga tinga se tasi o fata nga ina te moni o lo mana e fefe ia satani wa ifo atu satani lo suafa ta ma to te talo ta mai la to I fale pui ma so se no fuanga mo mia la lave inga ia lo lava file mu sa wanga yo tanga te keusiano te fa fia le la lang fasi o tio no nei no sia satani mana au le po uli o la utala le lei mala upu moni malo swafa Yesu te talo vea lo la to fa tu se sulu atili lo mal malama ai to teleni anga sa unia mo lo malo ia te amato mo moele nei po ufi mato lo mamalu manuia ia taito mal fritua mal no fa tole e kalesia meise le ono fai fe au mal fritua manuia foi mo sa mo wa ma fai pe ona langona ina nei upu o ise tasi vai mato uma o nga e foi tuanga le apostolo au ale popole ai atu ina atu ila o fio me uma lava waite lo fa mai manatu mai manuia mai foi lo mama langa atu dungo le ala tu mo mai tama yo mato lungo malava le alofa tu no la o fio le file mu Yesu Keriso a to aita male maftanga mafana maluanga sa nei maso umalava yo le fa va lava amen se wailoa no finanga lo leli o ai se uapule fatasi maoe na e foa imai na e faia mea uma o oyo lei unga
ia vili ia oe e whaababau o se vivia se oi awana e whaia te bebe ia te oe a wana e whai au e matau tia e ofo tele ai. Si pong maria sa moa na semble pungodi ni sila pamaya tuai le tato por clame toi paula ola le unua ia lofa le lama por clame te pena ina sunga to ina ia po wina pa po nuu nei po pe vol sunga to ina ia pulu le pena toi paula ola le unua ia lofa
Tono stai me ruma, to mai pole au waa, sunga to ina ia fiu kuini ta ala, nisi o popuanga lo penga. E mori pa maroma pa patai, sunga to ina to ala pe poi, sunga to ina pulu, pa patai ta pena, maro sauni, e lava ua, ta tonu wanu mana mana le opo le li i oasa uma, me se lava o tapo ina sa, por kalame au ina atu i lungo le nea la leo. E lava nea la leo e fola to e foi, ngano lo tātou tua upo le ona le sulu i o tātou vai mama lama i o tātou. Ora tātou pia talia, ta ia la sili leo lo tō soifua mo lo tātou vola whanenga. Mori pa malo, au pinga nuenga ngā nue nei po, au pinga pa ia le atua, tu mauri pa unga le lii, ka le sia o ngā nue ai, fōra ina le tara le esu ke reso, mo ni nganga e ai aina mo i emlo ni malo, mori pa malo ma pa tai sunga pa penga inga ia na autan yelu ma le pakasa Western Spring o ia lava sa ta ita e sa ni ngarotu i le tu lai ono le fiafi pam dia le li tu maulon fa unga dia po lunga venga ma le pertuia pa langinga sunga pa penga inga la autan yelu pa tai po langa le mai lo pa tova pa dia le li le ua to e tasi minute ona tā leo le tu la e se fulu te tonu foi ua o marisi ua lo tautua a o te le tu ua len fua patarvat par tu e a tiana misa whaptai maptamai pa tolo se inapo lava Wellingtone ma lo whaptai pe foi a Sarah a Besua ya ma lo lava leva mai eti a tasilimu ya ma lo lava whaptai tamai tai a melia pa moana me la mo Wellingtone pa tai lava mo pa mnianga tai lava pa e ala pa to melia pa moana ya mai la to eva me la mo no tu oi ya lofa te le atu pa tai fo lo to anga le mai pe po ya loto mau pa tai mo pa mnianga loto mau ala pa tu mo via po mano longa le po Rio ainga pra amo leo pale tango ai ia saunio to sa pati atai au i Amerika lo pati atu o to ria sa pati Amerika minisio o tunu lo penan pa ria sa pati atai au e poi Amerika sa moa lo pati atu mai o manu leota mano lava pa tai ia lo patu lo to mau ria poi a mesen manu le tunu sa maputa mai mtali ina lo pata wa lungo le apio po linga manungo le YouTube channel ulenga tai leo au kilani marutu tu ai o atu no o mamau paptai tele lo to anga lei tai langa mai paptai mo fa amnianga ya mese labo lo to talia ina lo pata wa i mota malawa tono lo sa farpengan venga o atu no ma au kina nei no tu ai fa tai tele lama fa manuia le tua le es pai vai asa ma se mau tam pai lava na ya to anto leo sa ya opo per ngata i fale poto to tai sela na tu ya ma pai wa se uta tonu tai ya lo to nganga ke sano o te ma ngalo ai pusia pe ta to pe al pani or pin ngalo le lo ta to le Maria ma no longa le nei po ti e ta to le upload tele le lofa tu no lo ta to fama Maria ma no longa pong sa le anga le le tai mo le so ta au nga benga mater va ya so fa Maria le tua mo au mo le au ia ta to po longa mai se fa to mo avo ta to sa e le pai unga le nei to sanga to le matai le anga le pe le le ta to mo le aso tu le mtai la ke siano papa iam pam ni ai e la sei fu mo le pepe Christmas pe la mano pa tu ai na mata to wo ai e tato tu le mtai le ala o soi fu mo le pepe Christmas o le tupu ai na alu a soi fu mo le ala mo na lo ina ia tato sa ba bandi ai tato mo ai le mapa na fana mai atia mo via tato fo longa sa mo Manuia mano longa le nei po a lofa te le atu au kilani manu tu tua o yo turu mau a lofa te le atu le whangarina i la tofia ngai mangase ngase o le tino so se mauta ngase ngase mauta malawa au kilani manu tu tua o i mana tua o tori talo au se loan silfia le li o le fo mai o lana pa mano longa pa iatu pa iane pa ifo
maua le malosi tātou te au ngā mo ia malona pina ngalo, ia tunu e mamao whapena poi, whamano longa lo tātou tua, o lofa atua tua e te mālolo ai. Manuia le tātou whorama whaai u o vaiaso le nei tau sangaru o marwha i le tau tai o Yesu lo tātou sa. Taitu sa roto le au au nā soipua ma ia manuia.